We ca ke muɔ̈th në AG Media, ɣɛn ë Jaan Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ke biäk ke cɔl ajuɛɛr de luɔɔr ë cï rɔt looi paan Bor, ke pɛɛi nïn 21 pɛɛi 12, run 2024. Ee kënë atɔ̈ ke luɔɔr wën adë ke lor kɔc ke bɔ̈ piny Australia, ku ye kɔc wën adë ë ke cï naŋ kë piɛth ë cï looi baai, cïn ke paanden yiic. Ke pɛɛi nïn 21 pɛɛi 12 run 2024, ka tɔ̈ ke kööl thiekic arëët ke biän wën ë cïn kɔc ke nïïm kuɔ̈ɔ̈t, kɔc ke ruääi ku jɔl aa kɔc wën tɔ̈ ë ke ye kɔc määth ke na nyuan ë Deŋ Anyuat, ke biän wën adë ke ben ke loor ke bɔ̈ piny de Australia kenë tiŋde. Ye bɛ̈n ë cie bɛ̈n baai abac cï man adë ke ben ke baai bï neem, ee cäth wën adë ke ben ke lon ë kë cï looi ya bï bï tïŋ. Ee tɔ̈ ke biäk wën adë ke ben ke ke cɔl yic thiɛɛr de mɛnh wën tɔ̈ ke naŋ kë cï luöi kɔcken bï bï nyuɔɔth, ku ye kën kënë yen ke kë tɔ̈ ke cï rɔt looi në ye köölë. Në ye köölë aka tɔ̈ ke cïn kɔc juëc atɔ̈ ke cï bï bɛ̈n, ë biän wën adë ke ben ë ɣön bï liep thok, ɣön ë tɔ̈ ke cïn ke luui në run, ke them ke bï cuiic. Ye kën kënë tɔ̈ ke cïn wun, man yen ë tɔ̈ ke Sultan Deŋ Anyuat ë Kuur, atɔ̈ ke cï bï bɛ̈n ya man tɔ̈ ke ye Maŋar Anyuat. Në wɛ̈tden ë tɔ̈ ke cï lueel ëtɛ̈ɛ̈n ë cï man adë yen yïŋ ɣön tök acie ya këdë yen ë tɔ̈ ke yen lɛc looi, ee biäk wën adë ke ben raan bï leec në kë cɔl kë cï looi. Ku ye kën kënë ë bï naŋ tëwën ben kɔc ke nïïm bï kuɔ̈ɔ̈t, ku wa go dhiac ke looi kɔ̈kken kɔ̈k, ku bï kë ye cɔl yic thiɛɛr de ciɛɛŋ bï nyuɔɔth. Alec Nhialic në akutnɔm, ee Nhialic ke juëër, acie wɔɔk. Paan acuk piɛŋ, ke piny piɛth, ku acuk piɛŋ ke piny cï riääk, ku Nhialic ë wok kony. Ë kɔc cï la laar në tiɛm Junub, ku ke wok kɔc kony ë wok ke tën. Acie Nhialic pɛ̈n, ku ba kan lɛ̈k wek aa wek, awïc puɔ̈u nɔm yic cïkëdiä, go rɔt wun yïn diën de kɔn jam ku Deŋ Anyuat, ku jɔl a rït cïkëdiä. Awën ye rït cïkëdiä cï la Ethiopia, Australia, kë thiin cï rɔt lɔ wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k wek, ba nyic. Anyuat ë British College në Juba. Bïk tɔ̈c paanden ë nyïïn nɔm tɔ̈u. Ë paani, paan nyan kɛ̈ɛ̈r ë na diäärken. Paan nyan kɛ̈ɛ̈r ë na kuɛɛn, yen ke tɔ̈u nɔm. Cecilia Nyaŋ Akɔ̈l Riääk, yen ke tɔ̈ nɔŋ, ee paandï bɛ̈ny cäk. Ë riɛl wëi Deŋ Anyuat tɔ̈u, kɔn awur. Bï ku dɔm Anyuat man käu, kënë koor, ku baai kedhie, ku dɛ̈tke, kɔ̈k ke dɛ̈tke ka kɔ̈k Bor en, ku jɔl a bɔ̈ pɛ̈i. Ke wok raan ë tɔ̈u kadï wun abɔ̈ bɔ̈ ka yï nɔ̈k. Anɔŋ yen ya yɛn ë bï apɛ̈n ë tɔ̈u. Bɔ̈, ben ke tït wok. Ye ɣön cït kënë në ëmɛn atɔ̈ ke cï kääc abac ke ɣön wën cï looi ke ɣön ë päny, atɔ̈ ke ke ye cɔl yic thiɛɛr de tëwën adë ke cïn Maŋar Anyuat, ka yen ë Deŋ Anyuat cï naŋ täŋ piɛth wën adë ke ye tak në ye të tɔ̈ en thïn. Në kë wën adë ke cï tïŋ ke cï rɔt looi tënë ke töŋ ka wën në thiëk cï lööm ke ye yök cï man adë, abï ya akököl de yen Maŋar Anyuat, ku bï naŋ tëwën adë ke ben kuɛɛt thii kɔ̈k bï bɛn bɛ̈n, bï keek ya nyuɔɔth në biäk ka wën adë ke tɔ̈ ke ke cï meth looi, ku ka luel ka ben rin cä bɛn lɔ ka tak. Në biäk ëtɛ̈ɛ̈n ke kɔc ŋuɛ̈n man tɔ̈ ke kɔc dït ëbɛ̈n aake cï guëër në ɣän wääc kedhie, ku ya kɔc wën tɔ̈ ke ruääi kenë Anyuat, ku në kuɛɛtken ke thiŋde yic, ku jɔl aa kuɛɛt wën tɔ̈ ë ke ye panɛ̈ɛ̈tden ka kɔɔkken ke dhiëth en. Kënë acïn kɔc ke nïïm bï kuɔ̈ɔ̈t ëtɛ̈ɛ̈n, ku yen ë bï ya piath arëët, ë piath wën adë ke pol ë kɔc. Në luɔɔr ë loor keek ëtɛ̈ɛ̈n ke ya Anyuat ka ke cath kenë tiŋde man tɔ̈ kenë ya yɛn kuany ë tɔŋ, ku ke tɔ̈ ke töŋ ka thiëk arëët në ŋö keek ëbɛ̈n atɔ̈ ë ke cï ke cin tääu në ye lon ë ɣön ë köölë, ku yen ye tɔ̈ ke ke piɛth en. Athiɛɛi tɔ̈ ke cï bï bɛ̈n tënɔŋ kɔc dït ëtɛ̈ɛ̈n ë cï man adë yen, ke bï naŋ kë piɛth wën bï keek yök. Në biäkden ëtɛ̈ɛ̈n ke tɔ̈ ke cï bï ya athiɛɛi wën thiekic në biäk ë pol. Aba gum nɔm, ma jëk yïn ba thiɔ̈ŋ nɔm. Aba gum nɔm, ma jëk yïn ba thiɔ̈ŋ nɔm, ma nyaat bɔ̈ ca jar arëët, cï raan cieŋ alïk aköl. Arum a jöŋ diɛl an, ë cieŋ le piny, ma lɔŋ ka muk ɣɔn dhuɔɔr, ba nɔm a ca jë jiɛŋ a nyic jiɛŋ pagal. Të mac a cieŋ dïït, bï wɔ ja ca jë ɣɔŋ a wan ë gaŋ wëŋ ma yom. Acï bï lëu ke we tɛm ma yom dïït ya, aliep lan a nyuɔt, bara dï kueer ma yom. Lan ë tuŋ adïn yen amuk kueer tuŋ nyaat. Aye, nɔm jal guɔ ke lai ke bï lë kueer. Bï nɔm tiɛŋ a nyaar aba run. Aliep le nɔm acie ma lɔ cï ma jëŋ ja tuŋ tiaŋ rɛŋdia. La dhuɔl ke we cï diɛɛr jël lɛi rɔɔr. Oh, nɔm a cur ke lai ke bï lë kueer. Bï nɔm tiɛŋ a nyaar aba run. Aliep le nɔm acie ma lɔ cï ma jëŋ ja tuŋ tiaŋ rɛŋdia. La dhuɔl ke we cï diɛɛr jël lɛi rɔɔr. Bï wut a jɔt nuɔm ë nuɔm nɛn anyɛyɔ. Kuru ke ma juŋ a pɛc ye juk. Wo ka piny rum piny yɛn tueŋ. Yɔŋ na ka kïn a kɔn lony bï. Athiɛɛi tɔ̈ ke cï bï bɛ̈n tënɔŋ kɔc dït ëtɛ̈ɛ̈n ë cï man ade yen, ke bï naŋ kë piɛth wën bï kek yök. Në biäkden ëtɛ̈ɛ̈n ke tɔ̈ ke cï bï ya athiɛɛi wën thiekic, në biäk ë pol. Në kë piɛth cï rɔt looi ke yen kɔc atɔ̈ ke cï piɔ̈ɔ̈th bï miɛt ë wël wën ade ke cï keek lɛ̈k keek, ku jɔl aa ke wën ade ke cïn kɔc juëc atɔ̈ ke cï diɛɛr acï keek bï ket, ku yen ye miɛt ë piɔ̈u wën ade ke nyuöth keek. Ë kën kënë atɔ̈ ke loi rɔt në baai baŋden yen atɔ̈ ke cïn ɣön ë yïk thïn, ɣöt atɔ̈ në lɛ̈u diɛɛr në Bor Town. Ku yen atɔ̈ ke Modern House ë ɣön wën ade ke cï yïk, ku yen ka tɔ̈ në compound de paan Deŋ Anyuat yic. Ke ye biän cändhen aya, ke yen Anyuat ku jɔl aa tiŋde Ayen Kuany Tɔŋ aake tɔ̈ aake bï thiik ke bï bï looi paan ë Junub Thudan. Në kaam ë pɛɛi nïn 3 kenë pɛɛi nïn 5 pen ë 1 run 2025, ke kën kënë atɔ̈ ke cïn kuɛɛt ke rou atɔ̈ ke cï bï nyuc, ke biän wën ade ke ben ë jam në amat, ku jɔl aa ke ye cɔl ciɛɛŋ de mät në ye kuɛɛt ke yiic ke rou. Wär tɔ̈ ke nyuc në ye köölë ë wut Atet, man tɔ̈ ke në ye wut Anyuat ya, man yen ë bï Anyuat në Deŋ Anyuat thïn, ku jɔl ya wut Abuɔdit në Tit Diöör, man yen ë bï Ayen Kuany Tɔŋ thïn aya. Ye kakë bɛ̈n kek atɔ̈ ke ye ka loi röt në ye köölë biäk wën ade ke ben ë wär ke ke rou, men ke jam ku bï ke ye cɔl yic thiɛɛr de cieŋ bï looi. Jɔŋdït lec. Kë rɔt looi yïn kë cie yïn ke kɔc ca, yïn ke kɔc looi, yïn kur Anyuat. Dït wun man ë looi apiɛth. Akɔɔr ku dhuk, ku ben dhuk dhuk, ku ben dhuk dhuk. Go ke diäk ku nyïïr ke dhuk. Yïn ku wun ku aa ku Jɔŋdït lec. Kë tɔ̈ ke wɔɔk, wɔk kɔɔk, aa ka buk ke lɛ̈k week. Ɣɛn anɛ̈r Anyuat. Kë ba lueel, ë rëër, ë rëër ë tiŋ wën nyankäi, yen ke jam ɛn nɔŋ week. Cän nyïnyic ɛn week, an thiääk kënë week, thiääk Nhialic pïïr. Ku anɔŋ ka ciɛɛk, ka ke guɛɛl wenïïm, ku wek wut Abuɔdit, aa röt bï lëu. Kënë aya nyic, na nɔŋ kë cï nueen cï man, ku kek këduɔ̈n, ka luel kuur anyï, acöl ku week, rin ke Bɛ̈nydït. Kööl wäär gɔl kek bɛ̈nden, wɔ bɛ̈n baai tën, anɔŋ pɛɛi baai tën, bï bɛ̈n kan tɔ̈ tën, paandiɛ̈ tɔ̈ thɔ̈ɔ̈n. Kööl wäär bï keek, cieŋ aca bï loth thok dan adï. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Danë, ë gɔl dhïth cï wäär akööl, ku jiɛl nin ke arokï, ku cool kënë ɣɛn. Na jäl bɛ̈n tënë, ajäl ke bɛ̈n, ku bɛ wiɛc cuɔɔk ë lɛ̈k ke dhïth. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku aluɛɛl ke dhïth në tiɛŋ ëkën, rin ke Bɛ̈nydït. Ca lueel wäär, luɛɛk wek kɔ̈k ke wac, nyan, ku wënë, kɔ̈kken, acïn kë ke tiaam, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë na nɔŋ kë tɔ̈, ë ka buk looi kënë kɔcken. Yï Madiŋ looi kënë Abuɔdit, ka cïn kë bï bɛ tɔ̈. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë na ca ŋɔ̈ɔ̈r ëköölë, Keek man ë tɔ̈ kek aa wɛ̈t kerou nyin abac. Wɛ̈t ke kerou, ku cï wën ë cï thiik, ke kɛn cï yï wuɔɔp, thiëëc Nhialic pïïr. An cï yï wuɔɔp run ke bɛ̈ɛ̈r acan yï wuɔɔp. Kënë wäär piŋ ɛn ke bɔ̈, ënë kek aca rɛ̈ɛ̈r. Man kë woi wut abuɔɔtdït, ënë jam ë Nhialic thɛɛrduɔ̈n, abï në kënë dɔ̈ɔ̈r. Na nɔŋ kë cï rɔt kaak ëtënë, ka bu matic, ku ka bu riaam. Thiëëc Nhialic pïïr. Can ë run rɛɛc wäär, yen Madiŋ rɛɛc, të Deŋ Anyuat yen ke dɔm kënë thok. Kɛm kɔ̈u wɔ Madiŋ rɛɛc. Jël atuɔ̈i Madiŋ ënë. Diɛŋ da riɛl ë man tɔ̈u en adhial. Ka yöku lueel, ku na ye muth Nhialic, bï lɔ bï mol miäk në rin ke Bɛ̈nydït, ke bï yök ë cït wɔ. Bɛ̈ny yom, bɛ̈ny jɔk dur ayuëë wakɔn kuɛɛl ye bɔ̈k. Tɔŋ raan thiëëk ku da kuɛny tim. Wai diɛ ke gɛ̈k ka nyaar. Aban diɛ cï muuc ë tuɔɔr. An cï rɔt kɔ̈r piny cï wɛ̈ɛ̈t ka yɔ̈ɔ̈r. Wai diɛ ke miɔɔr many col këriɔu. Dhïŋ acai ŋeeny yen cï wulëk. Riɛl piɔ̈u cï thɔn abuɔu. Piɔ̈u diɛ ku piɔ̈u ayuɛ̈n. Thaar thɔn ë nyueny aban lɔm dhoŋ. Ya jɔŋ ɣɔ̈k. Ku ya jɔŋ kɔc, ku ya jɔŋ läi, mɔ̈k röt, duɔ̈k go yïth, kan ka cä thɛɛr, ku ɛn maŋuk mɛɛn, ku ɛn ë cɔl akony baai, ku ɛn ke jɔŋ thön, ku ɛn ke ya wany juɔ̈ɔ̈r koc. Ɛn cï ber jam ka juëc ka cä käŋ ke rou. Yïn abuɔɔtdït, yïn ë riëëu piny ëbɛ̈n, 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 ku na tuec kërac ɛn kuany, ke cïn raan ben riëëu. Ke cïn raan ben riëëu, ku na lëu ë, yïn bï dhiac tëdu. Kë ba looi, ë ba kuɔny wala, ɛn ë jam wäär ku jäl lueel, ɛn kööl cïn ë kän guɛ̈ɛ̈r wäär guɔ jam ë Nhialic, ɛn aye miäk wala. Ka yɛn kuany adïïr mɛnde ë ɣäm ëlë. Yen thɛm ke miäk wala ka yɛn kuany adïïr mɛnde ë ɣäm. Man wek, ee gɛɛr raan tɔ̈ në cak adïn ku tɔ̈ kën kërac yɛn kuany ka lëu bï ŋaap piny rin ke wun wä ku jɔŋdït la jik. Aa, kuɔŋ ma deet akuɔc pïïr, adït kuɔɔk ke loony ma bun waei. Mɛc ë moor acïn ɣöö wuɔɔr agur aliap ɣɔc ma yɔ̈ɔ̈r dït. Wee ba nyuɔɔth kër baai nɔŋ Deŋ Maŋaar anyuan ë kuur. Ɛn cie jiɛɛm ë thɔn yic anyuan acie wälɛn. Ku dïït ɛn anyuan cool ma dɔm ë nöm baŋ riɛɛr ku löŋ, yen ayɔɔm ke coi. Yïn ca nyuɔɔth bɛ̈ɛ̈i, ke yïn ayiɛk bäny, dïït ɛn ajök. Wee ba nyuɔɔth kër baai nɔŋ Deŋ Maŋaar anyuan ë kuur. Ɛn cie jiɛɛm ë thɔn yic anyuan acie wälɛn. Ku dïït ɛn anyuan cool ma dɔm ë nöm baŋ riɛɛr ku löŋ, nyan ayɔɔm ke coi. Yïn ya nhiaar ë, ke yïn anyuɔɔth bäny, dïït ɛn ajök bï lëp ɛn ë. Wun ë löŋ adöl ku manyaŋ jök, ku madöl agöl, anyuan ë cool, ba jaar ë nhial. Ku ajiëny löŋ, ku dït ë kuɔl aŋen kuur, kuɔl aɣɔc thɔn, ku dɛɛn cïn yic adhär. Acïn wën cï wun kuum awaŋ war, ke cie Deŋ Maŋaar anyuan ë kuur. Dïït ɛn ajök bil, anyuan ë cool, ba jaar ë nhial. Ku ajiëny löŋ, dït ë kuɔl aŋen kuur, kuɔl aɣɔc thɔn, ku dɛɛn cïn yic adhär. Acïn wën cï wun kuum awaŋ war, ke cie Deŋ Maŋaar anyuan ë kuur. Dïït ɛn ajök bil, amɔr ayuɛl wut. Wek ca bɛ muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ɛn cï piɔ̈u ayum yïn abɔ̈dït, ku yïn atër, yïn juɔ̈r koc, wek kɔc Bor. Kë ba ka lɛ̈k week alec Nhialic, cieŋ cɛn aca, ku tɔ̈ tään thiëër ɛn në piny nɔm. Ɛn pïïr piny nɔm, anɔŋ diäär ke tëmën. Lɛc ɛŋ Nhialic bä kony dhede. Ɛn de bɔ̈ de Juba ka nɔŋ diäär ke diäk. Bɛ̈ɛ̈i ku thiaak de Bur Awun Abiaar, ayïk ŋuan, ku jäl bɛ lɔ Akun Ajäŋ, ku jäl bɛ lɔ Yär Nyɔk, nɔŋ diäär, jäl Ceka. Wa jäl lueel wään yïn Abuɔtdït, ku luɛɛl anɔŋ të thiim ë adhɛn kɔn kërë dhorou. Man në yɛn jam, man jam ë we mïth thii ke we thil käŋ we tiŋdiɛn dhorou ba thiaak guöp. Mony dït ë gam mäl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tɔ̈, ɛn ke thɔn wëndiɛn. Ɛn ke thɔn ë tiŋ wëndiɛn. Man bɛ̈n bï we nyuc ween ë ya. Ku kë luɛɛl acïn nɔm yɛn ke thɔn. Ɛn a run ke dhorou ku nuth. Ke rɛ̈ɛ̈r abac. Wa luɛɛl cɔk bä dap bä bï them an Abuɔtdït. Man bï wai them. Aya yɔ̈ɔ̈k ba tiaam rin ke Bɛ̈nydït. Wä ba tiaam. Them de ke. Acal Nhialic. Ku calkï Nhialic, ke wɔ piŋ. Bï la ba lɛ̈k wek wäär run tɔŋ, ɛn jam ɣɔn Arab, ku ɛn jam ɣɔn Anyanya, ku acïn raan cä maŋ, ku acïn raan cä kɔn ke köl tök. Ku aya lɛ̈k wɛ̈t yiic, wɛ̈t yiic bï dik. Atɔ̈ ya, anɔŋ wɛ̈t tuŋ cï piööl nhial. Wën a wël ɛn, Mawɛl Anyuat, acie kɔc pɛɛi ku cieŋ, aake mïth ciëëkë. Wëndiɛn la tueŋ, la Australia, wëndiɛn cɔl Ayun Deŋ Anyuat, ku jël la ku looi warɛgɛ pïïr cɛɛn, ku lueel ye man ŋa bï lɔ guɛɛk ke Anyuatdiɛn. Go warɛgaŋ tueŋ go bɛ̈n, go rɔt cï liu. Go nyanden ye gɔ̈k kën yen, go lueel ke mony diëkï, go warɛgaŋ de bɛ jäl gɔ̈ɔ̈r. Ë bï tim ë bï lɔ Australia, man ë leer kɔc karou, ë leer wëndiɛn Ayuën, ku ke leer nyandiɛn Ayɛn. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Tɔ̈ den ë tïŋ, alë ba lɛ̈k we wenïïm, wa lɛ̈k lɔ ba lɛ̈k we Abuɔtdït. Paan ye tök, paan ya cieŋ ɛn Deŋ Anyuat ë paan tök. Ɛn ë cieŋ paan tök Juba wan diäär ke diäk. Ya Dut, Nyaŋ Akuɔɔk, ku yɛn Majök. Na bɛ bɛ en, wɔ bɛ̈n ku ciɛŋ paan wan diäär ke ŋuan. Ë yɛn Dut paan dek en. Ë Nyaŋ Akuɔɔk paan dek en tɔ̈ tɛ̈n. Ee, Awun Abiaar paan dek en. Ku na jäŋ ku yɛn nyɔk paan den tɔ̈ Block 7. Diäär cä cieŋ tök. Ë ba nyic, na wäär riak piny ku lok ku bɛ̈i paan Bor, ka ku ba lɔ cïn paan tök ë Makuac. Manë, yïn agut ameer, yɔ̈ɔ̈k nyandu, luel an kɔɔr bï tɔŋ tɔ̈ në Australian. Yen kɔc, yen kɔc rɔt tɛ̈ɛ̈u akɔ̈th. Aluɛɛk Ayun Deŋ ayïn ke nyic käŋ. Aluɛɛk Anyuat Deŋ yen ke nyic käŋ. Ɣer guɔ kuak ke caal ke kedhie. Ke mïth ciëëk anyic käŋ. Ayun Deŋ anyic käŋ arëët. Anyuat Deŋ anyic käŋ arëët. Manë, yïn Abuɔtdït. Ku jɔl a Nyarweŋ, yɔ̈ɔ̈k nyïïrkuɔn bï mïth cï cie pɛ̈k. Ya lueel na nɔŋ kë thiin yï ke röm, ke pälkë. Kën ë lueel Mawɛl ka, ku në kën bɛ̈i nɛɛt kën bɛ̈i. Can a kaar bɔ̈ kan tem, ba ke yɔ̈ɔ̈k ke pälkë tɔ̈. Ku tak ke tök. Kë lëu wek, lɛ̈ŋku wadhiɛ yïn Atër, lɛ̈ŋku yïn Abuɔtdït. Ku lɔn cïn baai riääk, wai lɔ̈ŋ wai thiɛɛi baai bɛ̈n bei, na goku bɛ̈n bei. Cïn kë tïc ku Nhialic ku cï bï gam, kë Nhialic bï gam cï panda kën. Lɛ̈ŋku bï nuan kɔc ë nënë, abï Nhialic cï man nyan ke thany nïïm. Abï yen mïthken. Bï döŋ ke kɔ̈th jɔ ba en. Bï döŋ ke kɔ̈th jɔ ba en. Panë. Cïn mɛnhdiɛn ë der thïn. Ku luɔi wun. Raan kɔn kɔc der thïn. Raan ben ku jäl bɛ thuɔ̈r piny ka bï looi dï. Alɛlɛ. Ba piŋ aya. Ɛn wën Kur Anyuat. Kur Anyuat en ke bɛ̈ny de jor kɔc bɛ̈ny Atër. Awën nyan Many Mel, Akur Many Mel. Ë ka nɔŋ pan. Kɔc ke rok ake nɔŋ pan Bor. Yeŋö pan de til bï tɔ̈ Bor? Ke ka bɛ̈ny pan, ku ka yïn ɛn pan. Madiŋ cɛn kë ba thiëk nɔŋ keek. Kek aa ke cieŋ ënë këde wɔɔk. Akek aa nɔŋ wath thok në yen ke wanden. Woi bɛ̈n wunda bɛ̈n ku le tooc. Ku kek aa ca bɛ̈n ku yïn kɛn awun abiaar, de bur awun abiaar. Ku yen ke cän ke mïth ke dhïïth. Yen läŋkë, läŋkë wek wut Abuɔtdït. Yïn raan cï cat döŋ wei. Ɛn diac ka diër. Bï cia tɔ. Man miëth abɛ bɛ̈n ku ya leec rin ke Bɛ̈nydït. Yïn wut Ater. Yïn wut Ater. Yïn wut Abuɔtdït. Yïn wut Abuɔtdït. Kööl wäär tuul ke mïth ciɛɛn kä. Wäär tuul ke mïth ciɛɛn kä. Ku liu Deŋ Anyuat. Ku liu Deŋ Anyuat. Akën bï päär röt thii. Akën bï päär röt thii. An cï bï lɔ. An cï bï lɔ. Kan an, ë piɔ̈u yök anɔŋ cuic, ku anɔŋ cam. Aya yök anɔŋ cuic, ku anɔŋ cam. Na piɔ̈u ënë. Ka ka kuɔ wën Deŋ Anyuat. Ka ka kuɔ wën Deŋ Anyuat. Na liu Deŋ. Na liu Deŋ. Kɛn ka lor ke. Kɛn ka lor ke. Bä ke tiɛɛr Deŋ. Bä ke tiɛɛr Deŋ. Acak bï lor. Acak bï lor. Ɣɔn luɔɔr ɛn kek. Ɣɔn luɔɔr ɛn ke. Akën ke jɔt bä ke bɛ bɛ̈ɛ̈i Abuɔtdït. Akën ke jɔt bä ke bɛ bɛ̈ɛ̈i Abuɔtdït. Acak bï laar lony ɛn ke tëthiin. Acak lɛɛr tëdɛn tɔ̈ ke thïn. Ɛn acï mɛnh aa yɛn ë cä wan ɣɔn. Ɛn acï mɛnh aa yɛn wan ɣɔn. Aluɛl ajäl diɛt tënë. Ca luel ajäl diɛt tënë. Ke ɣɔn luɔɔr ɛn ke. Ke mɛnh aa yɛn agɔc tënë. Ke mɛnh aa yɛn agɔl ënë manë. Ke yan lɔ bä ke lɛ̈k wek. Ke yan ë lueel aya. Ka juëc atɔ̈. Ka juëc atɔ̈. Ɣɔn dhiëth ɛn tënë paan Bor. Ɣɔn dhiëth ɛn paan Bor tënë. Ɛn adhiëth 58. Jɔl bä wɛɛr bï bɛ̈n. Jɔl bä wɛɛr bï bɛ̈n. Jɔl Mayaŋ wäär ye mɛnh ke cie ye thiic tɔ̈ mɛnhde nɔ. Jɔl Mayaŋ tɔŋ wäär ye mɛnh ke thiic tɔ̈ mɛnhde nɔ. Jɔl bɛ dhiëth ku jɔl muk pa wɛɛr. Jɔl bɛ dhiëth yen ke luɔu diäk ka muk pa wɛɛr yic. Ë jɔl a lɔ kur cök. Ë jɔl a lɔ dar kur cök. A lɔ kɔc kua jäl kur cök. A lɔ kɔc kua jäl kur cök kedhie. Ke rin ka yɛn ama. Ke rin ka yɛn ama. Ala jäl kur cök. Ajäl kur cök ya. Rin ke tɔŋ awä. Rin ke tɔŋ awä. Ala jäl kur cök. Ajäl kur cök ya. Ku lek awan. Ku lek awan. Ku wɔ wan ya. Ku wɔ wan ya. Ber wɔ dhɛɛth. Go wɔ bɛ bɛ̈ɛ̈i Bor. Cï raan liu man go dhɛɛth ruääi. Go kɔ̈k ruääi go ke bɛ̈ɛ̈i. Go Adun Anyaŋ thii wäär yen ya Adun. Go Adun Anyaŋ thii wäär ye cɔɔl. Go wɔ bɛ dueer. Go wɔ bɛ muk. Wɔ ke jam kɔc kɔ̈k kɔ̈k nïïm man. Wɔ ka cï ya kɔɔr yïn man aya Adun Anyaŋ. Na lek jäl. Na ɣɔn lek jäl. Ke yan kɔɔr ba jam arëët. Ke yan jam arëët. Yïn lääu. Ë ruar cuk wɔ bɛ nyuc ë thar. Ruar tɔ̈ wɔ thar manë. Na yï miëth ke kual luel la wɔ kuan ë läi. Na yï miëth ke kual luel wɔ kuan ë läi. Yen ke rin ke tɔŋ Anyaŋ nyaai. Yen ke rin ke tɔŋ Anyaŋ nyaai. Ale na wan ë. Ale na wan dït. Lɔ ruan nɔm. Lɔ ruan nɔm. Awan le ruan nɔm. Wan le re ruan nɔm. Jɔl Deŋ tuɛny ɣɔn thii Deŋ thii tet koor. Jɔl Deŋ tuɛny ɣɔn thii Deŋ thiin koor. Wala paan Akeny mɛn. Wala paan Akeny mɛn. Mɛn Anyaŋ acie. Mɛn Anyaŋ acie. A go lɔ ku peec mɛn Akeny mɛn. Go lɔ ku peec mɛn Akeny mɛn. Lan ɣɔn yak piŋ pa wɛɛr ka naŋ jɔ̈ɔ̈th cï thol. Lan ɣɔn pa wɛɛr. Bɛ la dhuk bɛ ku niɛn panda. La dhuk bɛ ku niɛn panda. Na ɣɔn peek an col. Ɣɔn peek an col. Na ɣɔn akɔ̈u. Na ɣɔn akɔ̈u. Ke thoŋ yak piŋ an kɔɔr ba la laac. Thoŋ ye lueel an kɔɔr ba la laac yak piŋ. An ke gɔl an koor naŋ awa. An ke gɔl en naŋ baba an koor. Yala wa yök an la laac. Yala baba an la laac. Go wut ya yök dun la laac. Go baba lueel dun la go ciën. Na leer röt thok. Na ye leer röt thok. Ke koor päär ruan. Go koor päär nhiaar ruan. Cɔp bä wär röt. Go baba go cɔp röt. Tem arik. Ku jël arik ka jël ke tem. Go bɛ̈i pa, go bɛ̈i Juba. Go ja bɛ̈i Juba. Je ɣɔn ye raan wum Gold Coast. Ɣɔn ye raan wum Gold Coast. Aluel raan acie wum Gold Coast nɔŋ nïn ke diäk. Raan cï wum Gold Coast nɔŋ nïn ke diäk. Ku kën thou. Ku kën thou. Ë ka pïïr. Ka bï pïïr. Ku nïn ke diäk looi. Ku nïn ke diäk looi. Na köl ŋuan ke jäl. Na köl ŋuan ke thou. An cï puɔ̈u wa wa man. Ku ku puɔ̈u an ye. Ke puɔ̈u da kan. Ke puɔ̈u da kan ku ka ca kony wën ë ca wan ciëën. Ca wan ciëën ba döŋ ciëën. Ca wan ciëën ba döŋ ciëën. Ke yan ke lueel. Ke yan ka ke lueel. Acïn ke wëna. Cïn ke wëna. Ë ba rin ke tiŋ de lɔ̈k ca. Ë ba rin ke tiŋ de lɔ̈k ca. Ë ba rin ke lɔ̈k ca. Ku jël a rin ke ya. Jël a rin ke ya. Ba rin ke ca ya dë. Ba ke ca. Ba ke ca. Yen ayan ama. Ayan ama. Ë cï jäl ë të ë cï döŋ. Ë cï jäl ë të ë cï döŋ. Wäär yan ke loor. Wäär yan ke loor. Ë tiɔm ɣɔn jiël ke thïn. Ë tiɔm ɣɔn jiël ke thïn ke kɔ̈k dïr kuɔ. Pan Kur Anyuat yan bɛ bɛ̈n thïn. Pan Kur Anyuat yan bɛ̈n thïn. Ë kuur. Ë kuur. Ë liu baai tën. Ë liu baai tën. Ë ɣɔn dhiëth ɛn ë cïn ë kuur. Ë ɣɔn dhiëth ɛn ë cïn ë kuur. Ku wä ca lɔ tëtë kuur thïn ɣɔn can awal awan thïn. Të ɣɔn cä lɔ kuur yic, të cän awäl awaan thïn, ɣɔn cän jä lɔ thïn. Ayen kë cï bɛ̈ɛ̈i ake wɛi piny baai. Yen kë cï bɛ̈ɛ̈i ake wɛi piny baai tën. Ke ka yɛndiɛ̈. Ka yɛndiɛ̈. Kë wäär ya waan ë Juba. Kë wäär ya waan ë Juba. Yï kuur ke tɔŋ awä. Yï kuur ke tɔŋ awä. Abï ya cuëën akë. Abï ya cuëën. Na lɔ bolden. Na lɔ bolden. Ke ruaar ɣɔn yɔt yïn nɔm, yïn köör ku kuar. Ruaar ɣɔn yen yï köör nhial ku kuar. An ke cï bɛ bɛ̈n ë thar. An ke cï bɛ̈n ë thar. Yööt bei ku kuɔth yic mïth athiɛɛr. Yööt bei ku kuɔth yic mïth athiɛɛr. Bï cin lëu ana mɛŋ raan ë cin cam. Bï cin lëu ana mɛŋ raan ë cin cam ke ber cuc. Ku mɛŋ raan ë cuc. Ku ber bɛ ber maŋ cuc. Ke ka ye lueel paan tiɛɛn naŋ yic. Ka lueel a paan tiɛɛn nɔŋ yic kɔc acïn be lɔ näk kɔc. Yen paan a yɛn diɛ. Paan a yɛn akaar bï naŋ kɔc kɔc. Kɔɔr bï thiɔ̈ŋ raan. Kɔɔr bï naŋ kɔc arëët. Ke ɛn ŋoot ke ɛn kën guɔ thök. Ɛn kën thök. Wäär ruɛ̈i cï lɔ wun thɛɛr kaam ë kɔ̈k anyuan ë kuur, ku jël a kɔ̈k col anyuan. Ruɛ̈i cï lɔ wun thɛɛr kaam ë kɔ̈k anyuan kuur, ku kɔ̈k col anyuan. Në kë rac. Në kë rac. Këdï cïn kë cï bɛ aber kɔ̈u. Këdï cïn kë cï bɛ aber kɔ̈u. Ee piath ë tɔ̈ wun thɛɛr ke yï wɔ dhiac kë pɛr ku kɔ̈u. Ee piath ë tɔ̈ wun thɛɛr yen ka yen jäl athïn. Wäär yen kuɔl ɣaaric. Wäär yen kuɔl ɣaaric baai. Yen ke cuk ɣaaric wan Deŋdït. Yen ke cuk ɣaaric wan Deŋdït man. Man acuk tuɔ̈m yïn Deŋdït. Man acuk maric yïn Deŋdït acuk tuɔ̈m. Të ben luny thïn. Të ben jä teek. Aca nyic. Akuɛi. Ca run ke dhorou. Run ke dhorou. Yïn kɛn gɔɔt guɔ̈p. Yïn kɛn gɔɔt guɔ̈p. Cïn wɛ̈t ye juɔ̈r atëër yic tënë këde nyan yen. Cïn wɛ̈t ye juɔ̈r atëër yic tënë këde nyan yen. Cïn wɛ̈t ye naŋ mɛnhdiɛ̈. Cïn wɛ̈t ye naŋ mɛnhdiɛ̈ ya. Ke ya rëër. Ke yan tɔ̈ ya amääth. Ë ba cööt cï man cïn wut Abɔ̈dït cɔɔl. Ë ba cööt cï man cïn Abɔ̈dït jär cɔɔl man. Man aka bɛ̈n tiɔm man dhiëth wärken thïn, ku dhiëth ke thïn ŋic cï bɛ lɔ. Tiɔm man dhiëth wärken thïn, ku wɔ, ku keek aa bɛ̈n thïn man. Ya, däk buk thueet. Däk buk bɛ thueet kënë. Aya lueel acuk bï thueet. Aya lueel acuk bï thueet. Man an cï ka juëc aca bï lueel. Man an cï ka juëc aca ke bï lueel. Wɛ̈tdɛn yen ë tɔ̈. Wɛ̈t atɔ̈ wɔ thïn manë. Cï wën wään math acï lueel nhial. Cï wën wään math lueel nhial. Lueel Mathawa ya nyuat kën Ayan acï bï rak kë wa wapɛi. Mathawa ya nyuat ka Ayan acï bï rak kë da wapɛi yen. Ya kërë Junub Sudan. Ya kërë Junub Sudan. Ya kërë Junub rɔt. Ke kërë Junub rɔt. Atɛ̈ yen kë nɔŋ këdɛn de dhiac kë bï la looi. Tɔ̈ yen kë nɔŋ këdɛn bï la looi Juba ke wën cï lueel. Märkɛn ke dhiëth ke. Märkɛn ke dhiëth ke. Ke aka wäär jak bɛ̈i. Ke ka ka rɛ̈ɛ̈r ë tï. Ke ka ka rɛ̈ɛ̈r ë tï. Ke ka ka tɔ̈ ë tï. Ayan. Ayan. Pïïrde ëbɛ̈n. Pïïrde ëbɛ̈n. Kaar ke tɔ̈ raan piɔ̈u. Kaar, wën wei. Kaar ke tɔ̈ raan piɔ̈u ëbɛ̈n, raan nɔŋ thok Nhialic ëbɛ̈n, ku ba Nhialic cɔɔl. Ba cɔɔl ku ba waan. Ku waan ba yen ë mat köl. Abɛr jäl bɛ lɔ Juba. Abɛr jäl bɛ lɔ Juba. Ke kɔ̈th ke jäl Bor tënë. Kɔ̈th ke jäl Bor ënë. Ya Bor ke nyaai. Ya Bor ke nyaai. Abɛ lɔ tɔ̈ Juba. Abï ke bɛ lɔ yök kɔ̈l yic wën, abɛ lɔ lɔ̈ŋ ëtï. Abï lɔ waan. Buk lɔ gam ë käu nhial. Deŋdït acï piɔ̈u pär. Deŋdït acï piɔ̈u pär arëët. Je lueel man cï mïthkuɔ cï ke nhïïm lɔ kuöt. Man cï mïthkuɔ ke nhïïm lɔ kuöt. Ku ka cïn mɛnh thɔ̈. Ku cïn mɛnh thɔ̈. Tɛ̈dë ba kuanydït lɔ tïŋ guɔ̈p tɛ̈dë piɔ̈nde yen cï tɔ̈ piɔ̈ɔ̈th. An bï dhil lɔ nɔŋ kuany tɛ̈dë nɔŋ kë cie riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u yen ye meth thɔ̈ ya. Go Deŋdït lɔ yɔ̈ɔ̈k an, acɔl bɛ̈n ya ke miɔɔrdun yï bɛ̈i lok paandun cieŋ. Wala le Deŋdït alok ku paandun cieŋ nɔŋ atër. Go Deŋdït lueel, ë? Go lueel, ë? Lueel paan Bor ë Bor. Go lueel ba ë Bor. Ku lɔ ke wɛ̈tke, kedhie ke ŋuan. Ku lɔ kën wɛ̈tke, wɛ̈tke lɛ. Ku alë ke atër atɔ̈ ɣɛn. Ku alueel atër atɔ̈ Juba yen. Abɔ̈dït tɔ̈ Juba tën abï lɔ. Ku Abɔ̈dït atɔ̈ yen abï lɔ. Be miɔɔrden lɔ cuɛt. Be miɔɔrden lɔ cuɛt. Lueel Deŋdït ka cï rɔt them. Go Deŋ jai. Kanitha kɔŋ jɔɔk paandu tën. Kanitha kɔn gɔl ba yen tënë. Na kaar ba teer arëët. Na wën kaar ba teer arëët. Ku dhiac këdï cï man cïn adëër kë cï mɛth. Ku dhiac ke ɣer guur cï manë. Ë de ye lueel ke ɣɔn cï wun miɔɔr rɛɛc. Ë ɣɔn cï miɔɔr rɛɛc ɣɔn ë cï ya lueel ke ɣɔn rɛɛc cï miɔɔr ke dhiac cïn ya këdë tɔ̈ ke wun acuk jäl riëëu. Ka cuk jäl riëëu. Cuk jäl riëëu. Aca bï cɔn näk miɔɔr. Miɔɔr aca bï ca näk. Ku läŋ kɔc. Ku läŋ kɔc. Yen ke cï ke wei acï bɛ bɛ̈n. Yen ke cï Nhialic ke muɔɔk ka bɛ̈n man köölë ka tɔ̈ kën wuɔɔk manë. Ë miɔɔr tueŋ ɣɔn kënë. Ë miɔɔr tueŋ ɣɔn kënë yïn Deŋdït. Acï ke wei aca ke cɔl ka wei aka wadëër. Acï Nhialic ke muɔɔk ë miɔɔr tueŋ ɣɔn ke cï wadëër manë. Kë buk looi manë. Kë tɔ̈ wɔ thïn manë buk looi. Many cï kony ënë. Many cï kony ënë nur ë ɣöt. Bï ya col deu paandu. Bï ya col deu paandu, paandu ëbɛ̈n. Diäär ku nïïm ëbɛ̈n. Acï bɛ tɔ̈ cuɔlic. Acï bɛ tɔ̈ cuɔlic. Abï ya tɔ̈ ɣɛɛr. Abï ya tɔ̈ ɣɛɛric. Bɛ̈i ni, wɔ cï kuɔl tuɔ̈m apiɛth. Man ciɛŋ ë rou. Man ciɛŋ ë rou. Ku ca thiik. Ku ca thiik. An ee jäl wä diäär ke ŋuan. An ee jäl wä diäär ke ŋuan. An ee ɣööt ke keer ke ŋuan. Ɣööt ke ŋuan në ɣɔn puɔl adï. Ku luɔi ɣöönydiɛn ënɔɔn ke ŋuan. Luɔi ɣööny ënɔɔn ke ŋuan. Ku jam ke. Ku jam ke. Ma yan ke jam. Man yan ke jam. An ee jam na thiaak tiŋ tök. Athiak tiŋ tök. Ku bɛ̈i tiŋ rou. Bɛ̈i tiŋ rou. Ku ya ŋën ke ye naŋ kë yïk la lueel. Ku nɔŋ kë yïk la lueel. Kan bï kërë diäk. Kan bï kërë diäk. Acan bï macakël bï cie tɔ̈ baai. Acan bï macakël cie tɔ̈ baai. Kërë dɛn rou ba ca bɛ dhiɛɛt. Dɛ ca bɛ dhiɛɛt. An cï thiëëk ja yök lueel la jiɛn anɔŋ kë tɔ̈ yï piɔ̈u. Anɔŋ këdun yï kɔɔr ba ya lueel. Yï lueel aköl yï lɛ̈k ɛn ke piŋ diäär moc. Yï lueel aköl yic ke piŋ kɔc kɔ̈k, ka cïn kë le löŋ wakɔ̈u. Ku na luɔŋ kë wakɔ̈u. Na lak löŋ wakɔ̈u. Ka le tiŋ cï lueel, ke lueel ke ka mat ke. Le tiŋ cï lueel ka nɔŋ kë yï kë la lueel wën ë wakɔ̈u. Ke baai anuën. Ke baai anuën. Baai ë piɔ̈u ke lɔ ke muk en. Baai ë piɔ̈u ke lɔ ke muk en, ku na nɔŋ kë lueel yïn ayɛn ka nyuɔ̈t athik. Mïth ciëën ke apiɔ̈ɔ̈th mat. Mïth ciëën ke apiɔ̈ɔ̈th mat. Yïn ayɛn. Yïn ayɛn. Tɛ̈dë ba nyuat ban tiŋ de luath ba lɔ ku we muk mïth. Tɛ̈dë ba nyuat tiŋ de luath ba lɔ ku we muk mïth kuɔn. Ba ruɔ, ba ruɔ. Acïn dhama. Acïn dhama. Wa ye wa kɔu bɛ̈n. Wa kɔu bɛ̈n. Wa kɔu bɛ̈n, acïn bï kë la löŋ ka looi ku wɛ̈t. Ke yïn bï dɛ ba laar. Yïn bï dɛ ba lɛɛr. Ku na lak abï ya yiic këdiën aba luath, ke yïn ka be jɔk luel luɛth ku dɛ. Yïn ka be lɛ nyuat ku luel wɔ luɛth tiŋde. Lɔ buk. Anɔŋ kë ril yic acï bï dhith ke luel luɛth ku dɛ ya. Acï dhith anɔŋ këde bï bɛ piny thawal ke luel luɛth ku dɛ. Na ba dhith ke dɛ tɛ. Ke dɛ tɛ. Ke dɛ tɛ. Can bu Deŋ dït bu yï. Can bï Deŋ dït bï yï. Wɔ kɔɔr kuɛi ke Deŋ dït. Wɔ kɔɔr bï naŋ kuɛi ke. Bï paan tɔŋ Anyaŋ. Paan tɔŋ Anyaŋ. Bï ya tɔ̈ cï paan Anyuan Kuur. Bï ya tɔ̈ cï paan Anyuan Kuur. Bï rin cie maar. Bï rin cie maar. Wɔ kɔɔr athiliŋda bï ya tɔ̈ baai kë ril ke cï dɔc dhuɔɔŋ. Wɔ kɔɔr athiliŋda bï ya tɔ̈ baai ke cï kɔn dhuɔɔŋ. Yen, we bäk muɔ̈ɔ̈th ke rin ku wun ku waa ku jɔŋdït la jik. We ca muɔ̈ɔ̈th ke rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jik. Yen Anyuat ala. Yen të cï döŋ aba bɛ la thöl tueŋ. Të thiin abuk jär bɛ la lɔ ke thöl ku tɛ̈n. Kuan cï liɛɛt ɛn nam liɛɛt ë Juba ɣɔn ban man dɛn bɛ̈i ku bɛ̈i dhiëëth wën cɔl tɔŋ, ku thöl duɔ̈n. Liɛɛt ë ca nam ɣɔn ku jä wël liɛɛt ke Juba aca ke bɛ̈i tɔŋ awä ke ca bɛ̈i. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdït la jik. Tɔŋ Maliɛt ke kënë, liɛt ɣɔn nam kënë. Tɔŋ Macäär. Tɔŋ Macäär ke. Ee cär yak ke ke yï tënë ke dhïth en go dɔm bei riai ku blɛɛr luɛɛk. Go dɔm bei cär, cär, cär tɔŋ awä ka. Macäär, tɔŋ tɔ̈ America, yen ke tɔŋ dït. Man ë cïn tɔŋ Macäär. Acïn tɔŋ Macäär. Ke ya yan ë de kën ke lɔ. Ya yan ë kën ke lɔ, tɔŋ dït cï ke leer ke. Ee tɔŋ ke leer ke, ŋa din ya luel ka cie dɔc dhuɔɔŋ. Ŋa din cie dɔc dhuɔɔŋ ke. Ka ye mu apiɛth. Ka ye mu. Yen ɛn bï thök rin ku wun ku waa ku jɔŋdït la jik, cïn këdït ba dhiɛl ku rɛ̈k. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n yïn wut Ater. Ku lec ala. Ku ya buɔt dït bɛ̈n lɛ̈k. Aya lɛɛc ke bï nɔm Deŋ Anyuat, ku ke gäk ke nyan. En ke bï wɔ. Ke ŋoot en ke nɔŋ nïn ke kën lɔ tëde. Aya wël kënë, ka ye ke kɔc juëc ke bɛ̈n yïndë. Ku ka cie ke ɣɔc cuɛt ke diäk. Ke ya lueel kë, aya lueel a Nhialic abï luui ke wɔ. Ɛn tɔŋ dït ëmënë. Ku kënë ee tɔŋ thii man, ku ka mïth ke, ka nyaŋ tök, tɔŋ Anyaŋ ku tɔŋ Anyaŋ, ke nɔŋ ke diäär ke. Ke ya lueel kë, Nhialic aya jäl yöök alɛ yïn Nhialic. Kɔn ë bä geny kɔ̈u, na yɔm, aluɛl ayen ya luui. Acan na yɔm, ë cï gäk. Go lɛ̈i da bɛ̈n roor. Go bɛ̈n ku juëc lɛ̈i ke lɛ̈i. Go lueel, ee tiŋ, yeŋö yïn rëër rɔt ke yï tök? Go lueel, arëër rɔt ke ya tök, an, kë cï gäk, an, cïn meth. Go lueel, ke yïn wël atiɔu. Wël atiɔu ke dhïc. Go tiɔu la ŋool. Yek kënë abï ya yɔl yic. Yek kënë abï ya, Apinydït. Nɔŋ yïn raan jɔl muɔ̈m tiit yam apiëëk riëënë. Liek kënë, jɔl ke lat cä. Go kënë liek, go tuɔl ke ya yɔm biöör. Go kënë liek, go ya diɔ̈r biöör. Aluɛɛl, ana ye bï liac. Ana ye bï liac, ake ke mïth ke bï dhïïth. Në man thiɔ̈k cuk wɔ koc ënë, ke Nhialic aya yöök, ayï Nhialic ɣɔn në mɛ̈rɔ, mɛ̈rɔ walip. Në kööl cït kënë, ke nyan akaar adhuɔ̈k ke dhïc, bï ke dhïth ku nyïïr ke ke diäk. Abï dhuɔ̈k ke dhïc, ku nyïïr ke diäk. Ke ya thoŋdiɛ̈ yic ke kënë, ku ke gɛɛk ba col ke luɛɛl aliu. Kë lɛ̈ŋ ë tïŋ manë, ë tɔŋ, aye cɔl jɔŋ ë tɔŋ, ka liu abï ke jäl dɛɛt ë dï cï lɛ̈k. Ë rin ke wun ku wak jɔŋ dït adï. An cï wut ater, ë ca muɔ̈ɔ̈th kenë kamaan ken tɔ̈ thïn, ku jiël ya diäär ke bɛ̈n, we cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. An cï wut abɔ̈dït man yen ye diëërdït, ku ye jalë, we cakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho. Ɣɛn ke ka rin cï ka nhial. An cɔl Jothep Jɔŋ Joŋ Deŋ. Kë tueŋ yen ba leec, ë raan cɔl Deŋ Anyuat. Deŋ Anyuat, yïn ca leec. Yen wäär yïn ë ya piŋ, ku yïn nyiɛc guöp aya, ku kë ca looi akën ɛn kɔn bɛ̈n thïn. Kë ca looi kë can bɛ̈n thïn yen ke kënë ëköölë. Kë yan ë leec acïn raan cï wënde thiik, ku bï tiŋ wënde bï nak run ke dhorou ke kën dhïth, ku jiël kɔ̈k nya cɔɔl, ku jiël bɛ̈n ku keer thiik ke kɛ̈ɛ̈r cïn ë keer. Na ye raan de kuc tawäär, ɣer jɔ lueel yïn wënde tiŋ, naŋ run ke dhorou ke kën dhïth, thiak tiŋdun dɛ. Ku na thiɛɛk tiŋden de wäär, ku cï wɔ cɔl ke wɔ ya buɔ̈tdït, ke yen ke kuöc tök kënë, ka ca kuöc tak. Ku man cïn wɔ cɔɔl, aye gam kë na dï ka buɔ̈tdït anɔŋ kë bï lëu paandunë. Yen ke yïn wɔ cɔɔl ke tiŋ wëndu ke nɔŋ run ke dhorou ke kën dhïth. Kënë acä buɔ̈tdït leec, ku abï Nhialic abï leec, ku Nhialic abï nyan cɔl Ayen kuany. Abï yen dhuɔ̈k ke dhetem ku nyïïr ke ŋuan. Ku mïth bï ke dhiëëth, aa mïth cï ke thieei, acie mïth abac. Aa ke thieei, aman abï piny ë Junub, nyïnyden abï nyïny Deŋ Anyuat abï bɛ bä thok. Kën yen kek luɛɛl. Kë luɛɛl yïn Ayen, ë piɔ̈ndun cï cɔl nɔŋ run ke dhorou, ku jël thiŋdu bï looi, ë piɔ̈n ë mɔ̈ɔ̈th thïn, yen ke keer thiŋdu ëköölë. Anɔŋ kë piɛth cï monydu tïŋ ënɔŋ yïn, anɔŋ të cïn ë ɣoi, anɔŋ kë piɛth cï monydu tïŋ ënɔŋ yïn, kë bä kuɔnyë, ë piɔ̈n ë mɔ̈ɔ̈th thïn, bï naŋ kë kuɔny monydu. Ku Nhialic abï ya tɔ kenë week. Ë cï Deŋ Anyuat ë cï lueel nhial, ku ke jɔ piŋ ë paan ë këlɔn, ë cïn ë mony nyanda ɣa lueel acï deet thïn. Ku lueel cï bï cieŋ man cï wɔ kɔ̈ɔ̈c thïn wɔ ya buɔ̈tdït ëköölë, ë piny acuk them, acuk jäl thɛmi. Aman raan bï ya bɛ̈n, abï ya yök ënë yïn ku dɔl, ku lueel Deŋ Anyuat döŋ paandu. Kënë abï Nhialic abï piŋ, cït të ca luelë. Abï Nhialic abï piŋ. Man bï an aguur ke milion, yen ke kuat 12 de Israel. Kuandu abï a kuan kɔc rïr, yen ke tɔ̈ Israel na rep calic, ku acï rep acï lëu. Naŋ käŋ, yen ke ɣɔn cï lueel. Yen kë cï raan aa lueel, ë rɔt dhiɛl cï mande, të cï raan ë lueel, ɣɛn kɔɔr kënë, ɣɛn kɔɔr kënë, ɣɛn kɔɔr kënë. Thiëëc Nhialic pïïr. Kënë yen ke Bible dan de ëmanë, ku we cuk leec, në ëmanë ke dïn ë lɛi, ka buk jäl keer, cuk leec, yïn cuk leec wɔdhia. wäthia. Në man në kë wɔ bä nïn gam nɔŋ kɔc ke diäk, raan töŋ diäär ke tït diɔ̈ɔ̈r, wämäth Philip Thuc Akuɔc, ku jal lɔ̈ŋ. Nyuɔc ke wërou. Jal kɔc. Wek jal kɔc ka. Bɛ̈nydït tueŋ nɔŋda. Ba jik ke Nhialic de ram. Nhial ku piny athiäŋ nɔmdu Baba. Yïn cuku bɛ lec apiɛth piɛth cï man cï tɔ̈ wën wɔɔk wën akɔ̈u Bɛ̈nydït. Ku cï wɔ tɛm ɣɛɛt akɔ̈l yic Melik de nuɔɔm. Ku wɔ cï bɛ̈n paan ë nyan awundu në ye thaa Melik de ram. Wɔ kɛn tuur piny Melik pïïr. Wɔ kɛn wɔ cin në keek Yecu Kërtho. Yïn man ye jam. Ku cakï nyïïrkuɔn thïk thiak, ku cakï wärkuɔn cä thïk. Kek man cuk ke määt cin ye thaa nyɔŋda thiɛɛi akën kɔc yïn Melik de ram. Ba ke thiɛɛi ku nɔm keek, ku ŋiɛc keek na thiɛɛi kuöt Bɛ̈nydït. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum awal ajik, acïn ka juëc buk ke lueel yïn man ye jam. Ë duɔ̈kkë ye lɔ̈ŋ ke wɔ cïn ë ŋɔ̈th, wɔ nɔŋ ë ŋɔ̈th në ye thaa Melik pïïr nyan awundu kï kän, acuku thaan paande, ku ka mat kɔc cin kënë wën awundu, ku ba ke miɔɔc na thiɛɛi kuöt, ku yïn buk ya leec në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Wɔ lec yïn Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn man nyin tïït kɔcku. Aguiër piɛth cït ee kënë Bɛ̈nydït acïn töŋ de wɔk lëu en ke cie yïn. Riɛɛrdu ëbɛ̈n man cïn awut ku ŋɔ̈ɔ̈r piny de aɣeer Bɛ̈nydït, cä ke bɛ röt määt kënë wɔɔk. Wɔ cɔl yïn ë man paan wën awundu Enok Deŋ Anyuat Bɛ̈nydït. Në guëër cï wɔ bɛ̈ɛ̈r guëër, Nhialicda thiɛɛi. Ya juëër cït ee kënë Bɛ̈nydït acïn töŋ de wɔɔk ber ë caa. Ee yïn töŋ de guɔ̈pdu man cie looi në kaam de Adam kënë Kawa. Acïn kë ca ba caa yïn Nhialic de wëi, yïn ee cï raan wën piny nɔm, ku piny nɔm lɔ̈k dhiëëth. Yïn ee cï raan wën wɛ̈ɛ̈r Bɛ̈nydït, yïn ee cak piny nɔm në wɛ̈ɛ̈r, ku wën raan bï raan piny nɔm lɔ̈k ya looi në wɛ̈ɛ̈r. Kënë man Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ka cuk thiëëc në ëmënë, panda wundu Bɛ̈nydït, ë ka wuut ke cuk tääu në yeciin. Kënë man Nhialicda, acïn kë liu ënɔŋ yïn, yïn man cïn ka ye daar. Yïn cï cin ye thök në kɔc, acïn mïth ë liu ënɔŋ yïn. Kënë man Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ka ye piɔ̈u në wɔɔk Jɔŋdït, në cɔɔr cï wɔ ye cɔɔl ë yemënë. Ke wɔ cï mat wan wunda Anyuat, ku ye wun Ater yïn Yakoba, kën cɔl Jɔŋdït tɔ̈, kën kɔc piŋ në lan töŋ tɛ̈i. Kënë man Nhialic de rɛm, ka ye piɔ̈u arëët. Panda wundu Enok Bɛ̈nydït, man ya dubiöŋdu në thaa thok ëbɛ̈n, ku ye looi bï yen ë wëlku, ku mɛi paan Bor yïn Yakoba. Kënë thaa cï wɔ ye cɔɔl në yemënë, cɔl mända ye män thiëkic, ba juëër de kënë Bɛ̈nydït, bï tɔ̈ ke lɔ yum, ku ayuk ŋɔ̈ɔ̈thku ba looi wɔɔk, yïn buk leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Nhialicda athiɛɛi, Wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn Bɛ̈nydït, ku cï ka juëc acäk lueel në ka cï gɔ̈ɔ̈r yic. Jɔl wun na yak lɔ̈ŋ röth bäk ya dɛm. Jɔl lueel yïn Bɛ̈nydït, na nɔŋ raan nɔŋ kë dhal en, kënë röördït ke kanitha në ke kan ke cin. Ku raan abï lɔ̈ŋde gam abï kony. Yen Nhialicda athiɛɛi, nyan awundu Rebeka, yen kuany tɔŋ. Kɛ̈nkï yïn ba bɔ̈ɔ̈r piny në köŋda athiɛɛidu, yïn Bɛ̈nydït, Cïman cï Mary bɔ̈ɔ̈r piny, ke nyan kën thɔny ke röör, go Yecu dhiëëth ke ye Wënde Nhialic. Yen Nhialic de athiɛɛi, käi de piɔ̈ndu, yen ke kɔc ku kony, ku yïn kën yɔu thöŋ kɔc yïn Bɛ̈nydït. Yen Nhialic de dɔɔr, awuut ku akën ke yïn ba ke bɔ̈ɔ̈r piny në köŋ de athiɛɛidu, ku ba ke miɔɔc në thaa nyic yïn Nhialic. Konydu yen ke kony thiɔ̈k, cïn raan cï riaar ku le yï kɔc tëmec arëët, ee yïn ke kony ë rëër wën wɔɔk ë thaa thok ëbɛ̈n. Yen Bɛ̈ny de dɔ̈ɔ̈r, na cï kɔcku rëër piny de Australia në run ke dhorou, ke ke cï raan, ku naŋ raan yen ka yï baai mat, ku na cï raan kɛm ke kɔc, kam yï moc ke tik, ke cieŋ apuɔ̈u, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Yen ka juëc cä wundu Enok cï ke yiɛ̈n wut tiit diɔ̈ɔ̈r, ke ka kën ke yïn Bɛ̈nydït, cuk ke bï lööm abac të cïn mɛɛnh aa yɛn në waciɛl yiic. Yen Bɛ̈ny de käi de piɔ̈u, kuur gamda ayï wɔ yï dääk yïn Nhialic. Ku aca lueel ku kë ya kɔɔr ëbɛ̈n aya nyiɛɛi ŋuɔt ke we kën jam. Yen ë bä yɛn naŋ wät, ku bï naŋ nyïïr, yen ka kɛ̈ɛ̈c wɔ ënë, yen ka cï kɔc ku bɛ̈n piny de aɣeer ëtï, agut piny de Junub Thudan, paan cï riääk, Nhialic de dɔɔr. Yen kë cuk thiëëc në ëmanë, ë bä yɛn bï naŋ kɔc, bï naŋ wät, ku nyal, Nhialic de dɔɔr. Mät paan ë Deŋ. Ku mät paan ë Deŋ, ku jɔl a tuaany de wundu Enok, Nhialic de athiɛɛi. Na cïn mät ënë, ke ka cïn kë loi rɔt, awundu Deŋ ba yöŋ ke muk wei cï man cïn e muk në akuma de Junub Thudan, ku akuma thɛɛr de Thudan, aka dhiac ke tɔ̈ në akuma de yic në ëmanë, akën kɔc yïn, ke kɔc kɔ̈k bïk bɛ dhuk ciëën, ke ka bɛ dhuŋ de dɔɔr, agut kɔc cï ke waan ëtï, yïn Nhialic de athiɛɛi. Yen kënë athiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Awädɛn tɔ̈ nhial. Awädɛn tɔ̈ nhial, rinku abï aa lieu, lɔ cöŋ cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔk looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc ye köölë ku wɔ cam. Ye wɔ puɔ̈l në karɛckuɔ cï man wɔ kɔc karɛckuɔ puɔ̈l. Ku wɔ cɔc them, ye wɔ luɔ̈m kërac. Cieŋ ë këdu, ku yɛn ë këdu. Nuɔɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Lɔ̈ŋ de thiëëk riɛɛr, Nhialic cɔk arëër. Nhialic cɔk arëër. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku nhiëër Nhialic, Mɛn jɔŋ Bɛ̈nydït, abï aa tɔ̈ ke wek athɛɛr. Amin. Abuk de lëu. Ɣɔn tɔ̈ ke yïn ya Korban, jɔŋda, abuk cɔk wek ya rau, na Yecu. Na lɔ nïn diäk lek lɔ, ke yen ëtɛ̈ɛ̈n kɔc aa tɔ̈ ke cï bï tëm kɔc lɔ në wëër baŋ tï. Ë kënë biäk wën adë ke ben ɣɔ̈k bï keek lɔ tïŋ ɣööt tɔ̈ ke mac kek piny aliau, ku bï ke lɔ gaam. Ee kënkënë tɔ̈ ke loi rɔt ke pɛɛi nïn 13 pɛn ë tök run 2025. Në pɛɛi nïn 13 ëtɛ̈ɛ̈n pɛn ë tök run 2025, ke yen atɔ̈ ke ye biäk wën adë ke cïn kɔc bï jäl gɔl në Deŋdït ku jɔl aa kɔc wën tɔ̈ ë ke ye kɔc bï ɣɔ̈k lɔ lööm, aa wɛ̈ɛ̈r bï teem bï kënë bot, ku yen ye të wën adë ke ben ke ciɛɛŋ dhil lɔ nyuɔɔth. Deŋdït agut ku cï cath dhiɔp ke cï bï them bï cath, ku lueel yen, an, bï cath ba ɣɔ̈k ke mɛnhdiɛ̈ ba ke lɔ gaam. Ye kënkënë atɔ̈ ke ye biäk wën adë ke cï paan ë Deŋ Anyuät, ke paan Anyuän Deŋ Anyuän ë Kuur, ku jɔl aa paan ye Ayan Kuany Tɔŋ, atɔ̈ ke cï kek bï mat tiic në ye köölë, kek atɔ̈ ke cï cieŋ ëtök, ku ke töŋ ka thek arëët. Në biäk ëtɛ̈ɛ̈n ka tɔ̈ ke cïn ke bï lɔ loor. Na bï nak mamer. Wai mɛn a dhëŋ acï lony abac. Dhëŋ awuɔr acï mrial thuet. Aja ba dhil. Wai ya dɔn ma kuɛr ya. Wai bur jum ye. Ka tɔc ma wene kuanya wa be kuɛr among liga ma jok. Ka tɔc gaŋ riar kuany wut ye ku be kuɛr among liga ma wet. Dït jal tɔc nɔm nyïïr ke wun ë Majɔŋ Dul ke ka tɔc kuëi ku bï jol ɣɔn nhial Dul. Diɛɛr abï rɔt nɔm nyïïr ke wun ë Majɔŋ Dul ke ka tɔc kuëi ku bï jol ɣɔn nhial Dul. Tɔc yɛn anya ku yɛn arɛɛc aguɔ guiir tei tɔc Makuɛr Yar. Mom ayɛn anya ku yɛn arɛɛc aguɔ guiir tei tɔc Mawëndiɛ̈. Ɔŋ jil puɔth yï liu nɔm cï dhëŋ ayɛn anya. Diɛɛr ale rɔt kɔn mia dur ku bï tuɔr ai mɔc të lony wun. Ɔŋ jil puɔth jal ë liu nɔm cï dhëŋ puɔth yɛn arɛɛc. Diɛɛr ale rɔt kɔn mia dur ku bï tuɔr ai mɔc të lony wun. Ɔŋ jil puɔth jal ë liu nɔm cï dhëŋ ayɛn anya. Diɛɛr ale rɔt kɔn mia dur ku bï tuɔr. Jal gam thïn kën. Jal luɔi Mariadu. Ë raan lɔm yer. Wen ke. Rama Gundit Boi. Arɛc duɔɔr kën. Dhiëŋ wär acï. Wen ke Deŋ Anyuan. Ba wën diɛn bï tɔc ë lat, atɔ̈ yɛn rɛc ma bï riɔu ajäl wak. Bur jöŋ në dië bï nhom ë lat, tɔ̈ nyan rɛc ma bï riɔu ajäl wak. Tɔ̈ yɛn rɛc ma bï riɔu ajäl wak, mɔ̈k në ma wet. Ai luel abï ke dhïn agut Amerika jäl kɔc gɔl rum aluel ku bï jɔt ë mɔ̈k lic. Nyuur ke dhïn agut Amerika jäl kɔc gɔl rum aluel ku bï jɔt ë mɔ̈k lic. Gaŋ dït atɔc, ku abï rɔth mɔ̈ŋ ë tiŋ agut Amer. Gaŋ riar kuany wudiɛɛi, lɛn ye tɔc nɔm ë mɔ̈ŋ ë nyan agut gar. Acie Nhialic pïïr. Amin. We ca muɔ̈ɔ̈th, we wut Abuɔtdït, we wut Atir, ku we ke nyïïr kuɔ cï bɛ̈n lɔŋ Aliau, we kɔc cï guiëër ade wedhia, we ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Amin. Ɛn ka cɔl Deŋ Anyuan Kuur. Ɛn ka ye cɔl Aguɔth Mariɛɛr, ku ɛn ka cɔl Juëc Mariɛɛr. Mani cïn Mariar ëtök aa yen ke jän bei yen tuŋ Abuɔtdït. Ku ɛn ke ya rec duɔɔr. Ai Mariar wai Makur. Ca dhöŋ mi na nyin nyam wala wur. Dhöŋ ne ku dhöŋ a juɛc bui. Kë nyuɔ̈th wek. Wok cä ke kuɛɛny kedhia. Wun jɛn ku 17. Yen ka cä Rebeka. Yɛn kuany thiaak, yɛn kuany tɔŋ. So, wɔ Abuɔtdït, läŋkë apiɛth, läŋkë, ku dɛ̈t rou. Jam kë wën ayen ya pande cieŋ apiɛth, pande pan ŋic dɔɔr. Amin. Ë pan ŋic dɔɔr, an mukthul Atir, ku an mukthul pan Juɔr Kɔc, ku an mukthul pan Bor. Ë kɔc dɔɔr pandië, bï dɔɔr bï tɔ pandië. Mïth cä, ku diäär cä, ku kɔc kaar ke na kedhia. Wɔ kɔɔr buk cäŋ ke wal cök. Yen ke kaar nɔŋ yan, ku yen ke kaar nɔŋ Adut, ku yen ke kaar nɔŋ diäär thiëëc ke thiaak kedhia, diäär ke wën cä, ku mïth cä kedhia. Piny nɔm ë cäŋ apiɛth, ë cäŋ në deŋ, ku ë cäŋ ë riëëu. So an, ë bɔ̈ ba wok bï gam, Mariar, aba luɔi thalamu. Kɛn ke ɣɔ̈kkë, ku gut thök. Acïn kë bï liu. Ɣɔ̈k ke jɛn ɣɔ̈k 17. Thök ke 45. Gïr acie bɛ kueen, aca kueen. Deŋ Mariar. Deŋ Mariar ka. Meth abï la dhith, meth cɔl Mariar. Meth cɔl Kuur. Nya bï dhith, nyan cɔl Awur. Cɔl jam de kɔc tɛ̈n, tɛ̈n piŋ lɔ̈ŋda. Tɛ̈n pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ë lɛc bɔ̈ kë man nhiaak ë Yakoba. Ku kɔɔrku rɔt ŋiɛ̈n wɔ kɔc cak can ë piny nɔm. Ayuk athiëc, ku ayek yen wɔ. Yen wɔ thiëc cin, wɔ wut Abuɔtdït, wɔ wut Atir, yïn Nhialicda. Ë bɔ̈ yen kë piɛth, ë bɔ̈ yen kë piɛth nɔŋ nyan ë wundu, Rebeka, ayan kuany. Yen piɛth, piɛthda, nɔŋ wën ë wundu, Samuel Anyuat Deŋ Anyuat. Yen Nhialic bï ya thiëëi, ku nyaai lɔ rɛɛc ë jɔk, ku ba thiöŋ, pan Junub thiöŋ, lɔ Junub piɛth, lɔ pan Bor piɛth, lɔ pan Aliap piɛth, lɔ wɔ rɛ̈ɛ̈r wala ku yum Nhialic, yen bɛ̈ɛ̈i kë piɛth piny nɔm, ku nyaai rɛɛc cï jɔk bei, ku yïn ba leec, wɔ dhur në man köölë, ë ke cath kɛn ka wok riɛɛrdu, bä ke biɔ̈ɔ̈k apiɛth, Nhialic ku bä ke cath dhil apiɛth, ku bä ke cath nɔŋ ke kuny ke keek. Winy ba leec, rin ba rin kedhie Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Cɔl Agut Abɔ̈. Ɣɛn ë cɔl HCM. Kai wärɛc ciɛkë. Yen wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, kë jël tɔ̈. Aa ka cït kan ë cï Deŋdït ke lueel kek, aa ka buk ke jäl ba la lueel ë nïn dai. Nyalan cɔl nya yen ke kɔc cieŋ wun tï, ku yen ke kɔc cieŋ wun. Bän ë wɛ̈ɛ̈r nhiaar Deŋdït acuk piŋ, abuk jäl ba la lueel. Ke daka. An cï waar. Wo paanda ku jɔl a paan nyankäi. Amiɛl piɔ̈u tɔŋ ɛn, kɛn ë tɔŋ. An ë cɔl Tɔŋ, Tɔŋ Kuany Tɔŋ. Ke Tɔŋ Macär an ke Tɔŋ dït paanda. Ɛn kë an baba Deŋdït jɔk ye la cɔl ɛn. Të cïn raan bɛ̈n të cï röt në kɔ̈kkɛn, të kën ɛn kɔn bɛ̈n thïn, bï raan dït tɔ̈ kɛn yïn cï man tɔ̈ baba Deŋdït tënë. Ba lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r, yɛn acïn të bɛ̈n wɔ dhil ba la yöŋ wɔ Deŋdït ala. Aya lɛc ɛn ke karou adhuɔ̈ny. Kan ŋa bɛ̈i ɛn kë tɔ̈ anɔm ku ca bï yök tënë. Aca thööŋ kenë kɔ̈k ë kek lueel ɣɔn yïn ke thiëk. But wäär nyiɛɛi ɛn en ka nyuɔ̈n Deŋ Anyuat. Ee raan acie raan lueel tɔŋ jäl aɣeer cath ë cök yïn lɔ Afrika nɔŋ dun ba lɔ yök ku ya Anyuat yïn lueel yen. Kan jäl a cök ku ba bɛ̈n. Wum luɔm miɔɔr mɛn Aguɔl Makuëi. Cieŋ ë piath ɣɔn jɔt ayanda, ɣɔn lec rin paande. Ayanda ë jäl, but I think ayanda nɔŋ run ke dhorou. Ku të cïn lɔ tök kën Anyuat Deŋ Anyuat. Anyuat acol ke luɔŋ kɔr thïn ke looi. Ke ya lɛ̈k yanda yan. Paan Kawaja ku paan baai tï awäc wek kan ku wek yic kur ɣɔn ë mɔnydu. Ca kɔc cï riɛɛr miäk wek bï thïn luɔn looi. Awär cä yɛn lueel ke ya Anyuat luɔŋ kɔr thiëk ɣɛn kɔr thïn ke looi. Ɣɛn cï tɔ̈ ɣɔn nyan ke ɣɛn kɔr looi. Anyuat ë cä yök ke mony nyankäi. Anyuat ë ya yök ke wän mäth awël. Can cieŋ cïn Anyuat ɛn ciëëŋ ku jɔl a wɛ̈t ka ɣok. Aliu paan bï wɔk thïn aɣeer. Anyuat en ke cieŋ kën wɛ̈t ka ɣok, cï ɛn cieŋ wän wɛ̈t ka ɣok. Ake cieŋ kën ɛn wäär. Wäär acï bɛ bï looi wɔ bï la cieŋ wän mony ayɛn kën ayɛn. So acieŋ të cɔl Adelaide, ku an cieŋ të cɔl Sydney wän paan. Wɔ luel ka Anyuat karë ba la cieŋ wän Anyuat lak wɔ ja. Gɔkï jäl ka nɔŋ run ke rou kën Anyuat. Yöŋ yan kën luɔi a raan de wäär ke ca looi wek kaman tɔŋ Anyuat, ku Anyuat acïn thïn cï looi wek tɔŋ paan. But tɔŋ ɛn apiööt yen wek akuɔn luɔi thïn ke we ye Jiëŋ. But aca bï lööm wäär yes ɛn mony Jiëŋ, but të cïŋ wok thïn të jäl piath ba lɔ sis, ba lɔ culture. So acan ke bï yök wäär Anyuat acït wën töŋ kuany, so akarë ba lɔ paan wën dɛn kuany wek lakë. Ɛn aya lɛc ɛn ka luɛl arëët can wäär. Wɔ liu ku wɔ juëc paan tɔŋ thii akuur. Ba tɔŋ, paan tɔŋ thii akën bɛ kuur mɛn can nyïïr cï kek dhiëth paanda cuk ke ayök ke wat. Ayan dɛn ya ke ŋïn tïtï. Ayan kuɛtɛt, ayan. Ë tɔŋ ɛn ku ye wo ke wo të wën ë tiŋdiɛ̈ sometime. Ke ye lueel nyan kuc anhiar arëët. More than anyone. But acie miëth ke ca nhiaar ke thöŋ cï raan ya yök ke koor ku raan dït ku raan rac ku raan piɛth. But anɔŋ raan yï jäl yök ke ye kɔc baai ciɛlic. Ka ca gur yeth ka gut abï thou tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r riɛmde. Go bï an, ë lueel ya yïn baba. Ayan acie dɛ̈k acan cieŋde bɛ lueel can, acï Anyuat acï guɔ yök en guɔ cieŋ kën yen. But kë lëu ba lueel, Nhialic ë cak Anyuat Deŋ paandu, ke Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc can en cï rɔt yök wän mäthde. Ku ɣɔ̈k ku acuk ke lööm, ku ka cuk ke gam piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k ëbɛ̈n. Ke kë lieu ɛn wäär thiëk, but aca duɔ̈ɔ̈r ɛn tɔ̈ thiëk yic wäär aca lɛ̈k Anyuat ɣɔn kën jäl Australia. Ku lɔ ke kë bɛ̈n wek thiëk la nyuɔ̈ɔ̈c kɛn liu, but aa ɛn tɔ̈ thïn wäär ke ca luɔi ca kë thiëk kääc të bɛ̈n thiëk dɔc thok. Ca bï nɔm kë dɔ̈ŋ kën nyan kɛn. Aa ya raan liu wäär kën ke cïn paan kuany baai bï kuaar acï bɛ̈n. So yen ke kaar ba lɔ kuany cï thok. Aya lɛ̈k yïn kɔ̈k. Yen ke jɔl la yen baba. Ke mïth ke thiac la ler. Ke ler ke mïth ke. Mïth ke thiac. Shukran. Kïn ya lɛ̈k kï kën. Ɛn pandiɛ̈ nɔŋ diäär ke dhetem, ku ka cieŋ ëtök. Yɔ̈k nyan ku yï bï cieŋ tök kënë diac. Acï kɔɔr ke ba jɔ cieŋ. Cɔl Awur Deŋ, Awur Deŋ Anyuat. Anyan kën Anyuat töŋ dït. An ka dït yen. Pan ë cɔl Lum Thɔn. An ë ka cie ka. Mariar alɔku loony wadhie, Mariar alɔku loony wa mïth ka ŋeth, mïth ka ŋeth na yɔm nyan adumut. Mariar wun Anyuan Deŋ, Mariar alɔku loony wa mïth ka ŋeth na yɔm nyan adumut. Mariar alɔku loony wadhie ei. Mariar alɔku loony guaar kɔ̈u. Mariar alɔku loony wadhie, Mariar alɔku loony wa mïth ka ŋeth nyan adumut. Mariar alɔku loony wa në Madul, Madul alir, Madul o, Madul anɛk ayɛn. Mariar alɔku loony wa mïth ka ŋeth ama nyan adumut, kuan cïn piɔ̈u tiɛɛl ei. Mariar alɔku loony wadhie, Mariar wun Deŋ Maŋaar an atït. Mariar alɔku loony wadhie, Maŋaar wun Deŋ Maŋaar an atït. Mariar alɔku loony wa Madul, Madul alir, Madul, Madul anɛk ayɛn. Mariar wun Deŋ Maŋaar. Mariar alɔku loony wa në mïth ka ŋeth nyan adumut. Naŋ luk naŋ thɔn. Wai, baba. Wai, baba diɛ kan Deŋ në Mariar. Baba diɛ kan Deŋ në Mariar ɣɔn. Ayen ka yen yen cɔl ajuɛc bui. Deŋ Anyuat ë kan Deŋ në Mariar ɣɔn. Ayen ka yen yen cɔl ajuɛc bui. Ku yen ka cï Anyuat töŋ thil looi. Nyan ma ba ë kan Deŋ në Mariar. Baba diɛ kan Deŋ në Mariar ɣɔn. Ayen ka yen yen cɔl ajuɛc bui. Deŋ Anyuat ë ye cɔl ajuɛc bui. Ku yen ka cï Anyuat töŋ thil looi. Ku bï ŋuɔ̈t awum alual ei, ë wëŋ Anyuat töŋ thil, wëŋ akur mac, tök bï Mariar, athök athïn rou, akuny wɔ në mac, kuny wɔ në many de cuk cieŋ, aye nɔm jïï looi cïn piɛth de, a gol nyin, gol nyin, Mariar atït. Gol nyin, gol nyin, ka wëŋ akur manydït. Amiɔɔr diɛ ɣɔɔc cök taŋ kual le ka nyin dië. Amiɔɔr ɣɔɔc taŋ kual le ka nyin dië. Amiɔɔr ɣɔɔc taŋ kual le ka nyin dië. Amiɔɔr ɣɔɔc ke mɔr wun aŋeth o, wun aŋeth na yɔm anhiaar kë piɛth pei. Amiɔɔr ɣɔɔc taŋ raan atït. Mayen ku Mabiöör, ya ŋöŋ bui kuan aŋiir, ara kurɛ, ara kurɛ, ara kurɛ. Ku ya nyan ca wuriir. Ya tiŋ palɛ, tiŋ bany lök Deŋ Anyuat. Anya war, an tiŋ Deŋ Anyuat kuur. An ka tök ka de lim mit ŋuan. Ku an ka be ɣɔk Anyuat thoŋ thith, an ka be ka be lony. Yan ka lony anaŋ mɛnh mat kënë yïn aba piɔ̈u la yum. Man an mit piɔ̈u arëët thïn cï Anyuat Deŋ cï looi cï en ɣɔɔc ku ɣɔɔc miɔɔr Mariar. Man ɣɛn an bï këthic lueel ku an cie war aka mam ɛn ka can ka piɔ̈u miɛt. Aman en ke kënë. Yɔ̈k awun Anyuat cɔl Dɛ̈k Këër wën cïn kur piɔ̈u looi akut dï miɔɔr guar kɔ̈u. Yɔ̈k ke miëth ka ŋeeth wedhie ëë, wën cïn kur piɔ̈u looi akut dï miɔɔr guar kɔ̈u. Ŋɛn ke mɔr nyan thany ë, mɔr nyan abiɛr tɔ̈ɔ̈t. Yen ayum de min makut, nyan nyan abiɛr abäk amet ayum de ni thany makut. Nyan ke mɔr mɛnh abuɔl makuc, nyan ke mɔr dït mɛnh kul luɛɛr ka kol kuc agɔk. An ke cɔl Agɔk, Agɔŋ Jalaŋ, Agɔŋ Jalaŋ Pantha. Ka rin cie kak an ke cɔl Agɔk, Agɔŋ Malaŋ, Agɔk, Agɔk run kë lany. Ke ɛn kënë. Amën anɔŋ ka cie ke cak piŋ, raan cï ke piŋ ke meth, ku raan cï ke piŋ ke dït. Ka cie kï ɛn ke wun ke. Acak ke ker kan ë dhuk. Mɛnë ɛn. Ŋë bu looi buɔth ke wɛ̈t ka kuɔl wa ca rɔt abu looi ɣodhie ke wɛ̈t acï tuɛr wa. Ba cam wɛl buɔth piny cï riääk acie cam pɛɛi, ayek cam nïn lik. Ke yeth yiëc madundï diɛ ku wuth wal thok amiɛt ku dam thëi dɛɛt ka guöŋ ciëk rɛndiɛ. Yï dhëŋdɛn ku nyɛɛi raan bï awuɔɔr mariɛr wën ma jɔ wa ke ye din nyuc ma gɔr ageer cɔk. Yecu yic akeny mariɛr wa tɛ̈u yen ye ŋuk, ai lunh ku bï thɔk gɔŋ abuɔn ma madul aca ɣɔny ŋuk ke ye yic. Yak dɛn yï waar ë, yak ke kaŋ thiëëc yok apuɔth ke luek luek abär. Yï waar aye keet ku nɔŋ käŋ ë nyic thïn ë Mariɛr wun Jalaŋ wä. Jɔ tuŋ ë ric ë ŋɛɛt aŋɔny dɛɛr Mariɛr wä piɛŋ malu mɛɛt ë tɔŋ luɛɛthi. Wëi ɣöö Mayɔm wä buk kënë rɔm lueel, ɣok tɔ yaŋdɛn kööl amum piny ɣɔn. Ku riny wä buk kënë rɔmdɛn, ɛn adhiac ayaŋdɛn kööl amum piny. Ŋëm akööl ayaŋ ɛn atɔ̈ thïn ë. Thiɛth aleŋ ëmɛn atɔ̈ thïn. Aye kööl ayaŋ ɛn atɔ̈ thïn ë. Thiɛth aleŋ ɣɛn. Mayɔm wä buk kënë rɔm lueel, dhiac ayaŋdɛn kööl. Ku riny wä bɛ̈n kënë rɔm lueel, ɛn atɔ̈ yaŋdɛn kööl amum piny. Ŋëm akööl ayaŋ ɛn atɔ̈ thïn. Thiɛth aleŋ ëmɛn atɔ̈ thïn. Aye kööl ayaŋ ɛn atɔ̈ thïn. Thiɛth aleŋ. Woi, jur ajir ŋom adun wa jam guk ke ma wor anie. Wai, wai, tɔŋ aŋan nyan ya, ran yɔŋ nɔ ke ruɔn. Woi, jur ajir ŋom adun wa jam guk ke ma wor anie. Wai, wai, tɔŋ aŋan nyan ya, ŋa cɔŋ nɔ ke ruɔn ke ba ya nɔŋ rir ku la ra. Woi, ke ya ŋan nyaka, ran yɔŋ nɔ ke ruɔn, ku ba ya nɔŋ rir ku la ra ba moc kɔc ë tɔŋ. Wai de tɔŋ nɔ ke run ke la lueel pinyda, wor wor nyan Mariɛr tɔŋdiɛ, Jalaŋ nɔ. Wai de tɔŋ nɔ ke run ke la lueel pinyda, wor wor nyan Mariɛr tɔŋdiɛ. Awëŋ, woi, jur ajir, ajam gup ke ma wor andiɛ. Wai, wai, tɔŋ ŋan nyan. Aran yɔŋ nɔ ke ruɔn ke ba ya nɔŋ ariet. Wok nɔ ke jur ajir, ajam gup ke ma wor andiɛ. Wai, wai, tɔŋ ŋan nyan. Aran yɔŋ nɔ ke run ke ba ya nɔŋ ariet ku la ra ba moc. Ego ke ya ŋan nyaka, raan yɔŋ nɔ ke ruɔn ke ba ya nɔŋ ariir ke laar ë ba wut bɔc tɔŋ. Wai de rou nɔ ke run ke lany lueel ë piny na. Wun muɔr nhial Mariɛr tɔŋdiɛ, ca wöŋ ke wɛt ë Jalaŋ nɔ. Wai de rou ŋa nɔ ke run ke lany lueel ë piny na. Wun muɔr nhial Mariɛr tɔŋdiɛ, ca wöŋ ke wɛt ë Jalaŋ nɔ. Jɛrɔk, piny dhodiɛ mac cï du. Wën ë cɔl Korkop. Can wɛ̈ɛ̈r mɛc anɔ̈k guɔ kor piäät ë mɔ̈r ba tuɔm kop. Ɛn ke cɔl Dap. Wën ka wɛ̈ɛ̈r rem. Wën ka cï thok. Wën ke namba. Amɔ̈r ciɛk a. Ɛn ye nɔŋ thiëëk ë kööl, ɛn ë nɛ̈r, Anyuan Deŋ Anyuan. Awuŋ thiëëk ɛn ke tɔ̈ ke. Ke yen, alɛc ka ya dhuk. Alɛc ka ya dhuk. Mɛn thok yeka. Kë ba lueel, na ke waar, rin waar ka nyuɔt thoŋ thith, rin ka jur ke jiëc, kɔc Makur, adöŋ cien, yï jäl ben ëmënë, awɔc Marial, kë rɔɔc Marial, kë rɔɔc Rial, ka rin ka ke. Yïn ke baŋ nyin. Ke baŋ nyin. Ke a lueel ke nɛn, ɛn ke Aluɔŋ Woŋ acï gɛ̈r rin ke. Ɛn ë cɔl Aluɔŋ Woŋ. Ɛn ë cɔl Amat Baai. Wek ë piŋ, ɛn ë cɔl Amat Baai. Ɛn ë cɔl Aluɔŋ Woŋ. Ɛn ë cɔl Löth Kerou. Ai kac kedhie Kerou. Uniform. Mör aa uniform tök ku jɔkï kɔc kedhie ku luk. Ɛn aa ja cɔl Amat Baai can wut aa ja jɔt keek kedhie. Wun dït aa liap ëbɛ̈n ke bor ëbɛ̈n. Ɛn ë ja luek ala lɛ̈k ë rem ë maŋäär nhial pap. Aa ka cï bor maat ka liap, lönh en ë acɔl Amat Baai yic. Ka ciëk aa ka cï bor maat ka liap, alɛ̈k ë rem aa liap ë bï lök. Ku löthkë aa ka cï bor mat yic ka liap, aa en ë acɔl Amat Baai yic. Ku löthkë aa ka cï bor maat ka liap. Amin, ɛn ë cɔl Löth Kerou, ɛn ë cɔl Amat Baai yic. Ë tuŋ tök rït ɛn cɔl Amat Baai. Tuŋ tök, tuŋ aliu. Kënë aliu, kënë aliu. Ja kɔc löth ë ja tör ku lönh ke mɔr tɛ̈n Kerou. Löth Kerou. Këdï aba tuŋ rït. Ayen a cɔl Amat Baai, pan ku luel ya. Ku löthkë aa ka cï bor maat ka liap. Aba gum nɔm. Majök yïn ba thiɔ̈ŋ nɔm, aba gum nɔm, Majök yïn ba thiɔ̈ŋ nɔm, anyaar bï buɔc ca car arëët cï raan cieŋ alïk aköl. Arum Majök diɛl an ë cieŋ le piny, malɔ̈k amuk ɣɔn ë duɔɔr ba nɔm aca cï jiëŋ anyic jiɛŋ pagal. Të mac acäŋ dïït bï wec aca cï woŋ awan ë gaŋ wun mayom. Acï bï lëu ke wec ë mayom dïït diɛ̈, aliep lan anyuɔt para dï kueer ë mayom. Lan tuŋ adïn yen amuk kueer tuŋ nhial. Aye, nɔm jam juɔl ke lai ke bï lë kueer. Bï nɔm tiɛŋ anyar aba run. Aliep le yen nɔm acie malɔc cï Majök diɛ̈ dum thiaŋ rɛŋdiɛ̈. La dhuɔl ke wei cï diɛɛr cï lɛi rɔɔr. Oh, nɔm acut ke lai ke bï lë kueer. Bï nɔm tiɛŋ anyar aba run. Aliep le yen nɔm acie malɔc cï Majök diɛ̈ dum thiaŋ rɛŋdiɛ̈. La dhuɔl ke wei cï diɛɛr cï lɛi rɔɔr. Bï wut a jɔt ŋɔm ë ŋɔm nɛn anyɛi. Kuru ke Majök apɛc ye jök, o ka piny rum piny ye tueŋ, jɔŋ na ka kïn akɔl lony piny. Bï wut a jɔt ŋɔm ë ŋɔm nɛn anyɛi. Kuru ke Majök apɛc ye jök, o ka piny rum piny ye tueŋ, jɔŋ na ka kïn akɔl lony piny. Wei ye wën ye tïŋ woi cɔl ane wok awuɔ̈nɔ la rɛm rɛny piny. Ayï kën adhiu guëër ke lɔ ku miny. Wok acie dhiëëu, wok aguɔl makuëi acie lëu, aɣɔ̈k ënɔn thɛɛr thiëëk ënɔn tɔŋ. Wok acie dhiëëu, wok aguɔl makuëi acie lëu, aɣɔ̈k ënɔn thɛɛr thiëëk ënɔn tɔŋ. Wok acie dhiëëu, wok aguɔl makuëi acie lëu, aɣɔ̈k ënɔn thɛɛr thiëëk ënɔn tɔŋ. Në pɛɛi nïn 15 pɛn 3 run 2025 ëtɛ̈ɛ̈n aya, ye kënkënë biäk wën cïn kɔc ke nïïm bɛ̈n bï kuööt ëtɛ̈ɛ̈n baai paan Anyuat Deŋ Anyuat, ku jɔl aa biäk wën adë ke ben kɔc ke bï keek cɔɔl kɔc ke panɛ̈ɛ̈tden, gokï naŋ lɔ̈ŋ wën bï bï looi, lɔ̈ŋ ago baai ago ya paan tök, ku bï athiɛɛiden ka wën cï keek looi, gokï tɔ̈ tök, ku bï naŋ të wën adë ke ben Nhialicden keek cɔl cieŋ paanden ë pial ë guɔ̈p. Madiŋ, na wek kɔc abui, ɛn man jam ɛn, ɛn ë raan cɔl Enok Deŋ Anyuat. Wek ɛn ka cuk lɔ pandiɛ. Yɛn wek cɔl pandiɛ. Ë tɔ tään pandiɛ. Ku bɛ̈n bei ɛn. Pïïr thiindiɛn ba juɛ̈r week. Ɛn ë tɔ̈ duɔ̈n akuma në Juba. Ɛn ë cäŋ nɔŋ nyuur. Nɔŋ woi ɣɔn daai kerou. Ku nyuur, woi, woi. Na cï cɔl adöt thou Juba, Bor ɛn. Ke yen ya bɛ̈ny Atïc, Makuac, wulɛndiɛ. Go kɔc ke Atïr, kɔc ke Juɔ̈r Kɔc, ku ɣɛn lueel ake Deŋ abï bɛ̈i Juba. Kɔc kɔ̈k abï a jam ku lueel aye Deŋ bɛ bɛ̈i Juba, ku Deŋ acäŋ ë du dëu thïn. Ku Nuur bɛn ayök nɔm bɔ̈ lɛ̈ɛ̈r ɛn Bor. Ku bï la kɔ̈th dhubat. Bï la bɛ̈n kɛn kuɛlke. Lakin ke bï gam ɛn cï bï bɛ̈n. Ɛn bï wan diäär cä kerou. Wan abï wan Rebeka Yar Dut. Ënɔn mïth ke diäk. Ɛn bï Sila Nyaŋ Akuɔk. Ënɔn mïth kerou. Ɣɔn bɛ̈i ɛn. Tënë ke ca bɛ̈n ku guɔ̈r. Cï bɛ̈ny ë cɔl Nyɛr Dhiu, kɛn kɔ̈kke Madiŋ. Ë bï jam ɛn cï bɛ̈n cäŋ Madina, juën kɔ̈k Madina. Yïn lɔ cieŋ ɛn wɔɔk. Ɣok kɔ̈k ke bï yïn keek. Tënë ë rok. Ba bɛ̈n ku yɛp tënë, bï Madiŋ, ku Atïr, Yeu, ku loi ɣöt ke ŋuan. Ë thaa nɛn cï diɛt cï wään Juba kerou, kenë mïth cä. Ë mɛnhde bï lɔ̈k jäl a cök, nyan ë cɔl Rɔk. Cï la raap. Cï bï lɔk thiɔ̈k, yen lɛ̈th thok en, kɛn tɔ̈ en, ɛn tɔ̈ pan. Ɛn cï bï dhuk Juba. Ɛn jäl bï tääu kɛn ë bɛ̈ny, Panë. Luɔi wut ciɛk ë nɔn ku jäl cï rëër thïn. Alɛc Nhialic arëët. Ɛn, an cä wun Abiaar, ca jäl bï ŋëm ɛn, ca jäl bï thiaak. Ku nyɔku rëër, ku nyɔku riak. Go nyiɛɛr dhïm dhiac ke jam, lɔku buk la cieŋ Payuɛny. Wɔ cï bï lɔ Payuɛny, ke mïth ke kën ke dhïth. Rɔt ë wën Anyeer, an cä wën Anyeer, anɔŋ riɛndiɛ̈, ku anɔŋ ë bɔɔckiɛ̈. Ku jɔku rëër Payuɛny tɛ̈n. Run jël tɔŋ ke röm, tɔŋ aram ke wɔ tɔ̈ tɛ̈n. Wɔ cï la Dhɔ̈l, wɔ cï la Mariaar, wɔ cï la Ŋaljak. An cï la bɛ̈n Ŋaljak ënë, run ka run tɔŋ ke dhiak, ke jël wɔ tɔŋ ke thɔɔr. Kë yɛn wɔ cɔl wɔ kɔc ë Bui, kë yɛn wɔ cɔl wɔ Madiŋ. Ee paan bï wɔ lɔ̈ŋ thïn. Nu rɔt maan Juba. Yen kë däu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku cï lɔ̈ŋ ku lueel aka na lëu rɔ, lëu bï nur waan, ku nur dä lëu bï rɔ tuol. Nhialic acä yen ka thiëëc ciëëkë. Adhïthkë Payuɛny në katic. Wɔ tɔ̈ wɔ kat. Na cï Nhialic, na cï nuur cɔl bɔ̈ pandiɛ̈ cï manë, ke ɣɛɛ cɔl wek, wek aa ke nyuc ɛn, ku yen ke ɛn awun Abiaar. Ku yakë cɔɔl ba lɔ̈ŋ, bï nur bɛ̈i jɔu. Wun cï diɛn ë cɔl Anyuɔt looi panë. Kën yan awunden cï la dum wäär, ë cɔl Ayɛt Kuany. Arëër ke cïn meth. Ɛn jam ë läŋ ke në keek, akɔɔr bï dhuk paan cɔl Australia. Lan de ke keek bï mɛnhden yök, bï kë cït kënë bɛ looi. Yen ka cä lan wek, ë jäl Anyuat, ba lɔ̈ŋ yen kenë tiŋde tënë, ba Nhialic cɔɔl. Nhialic ë löŋ kɔc piŋ, yen ke piŋ ë lɔ̈ŋdiɛ̈, yen ke cïn abɛ ye nuur. Ku acïn yen ke thiëëc ye. Diäär cï Nyaŋ Akuɔɔk, ya Dut Nyaŋ Akuɔɔk. Ku acïn Gäräŋ Bol Diŋ ë thou, ku rɔɔr nyandït, ka tɔ̈ tër thiëk man. Guɔ lueel nhial akë tër thiëk, ku amëri wek kaman. Man na cï thiëk thök, ke cïn raan tääu piny, ka bï bɛ̈n. Yen aŋëm ke ke liu, ku yïn jam wëë diäär moc ka woi liu. Diäär moc ka woi atɔ̈ tër thiëk, tër Gäräŋ Bol Diŋ. Ke ba nyic. So we cal keek, ba lɔ̈ŋ, wɔ buur. We cal keek, na cï lɔ̈ŋ, wek ka bɛ guur wek kɔc Nhialic. Ɛn jam ë Nhialic, aca kuany cök, ka ca dhiac ke nuana. Tiŋ mɛnhde ka ca piɛŋ acïn meth. Nyïïr cie kedhie, tiŋ camkë. An cïn kë bɛ̈ɛ̈r cam. Wun thiindiɛ̈, kuur ë deŋ ken. Paan Anyuat kuur acïn miëth, ku paan kuur Anyuat. Calkï Nhialic nyuɔ̈th bï na miëth, na nɔŋ miëth kë ca bï dhïp na. Cän atɔ̈ raan ke jak ku cïn miëth, ke gam ŋu? Ku na nɔŋ miëth, ke anya ku tɔ̈c. Tiŋ awuɔ̈c lëu bï thök ɣɔn, wala bɛ dhuɔ̈k piny man. Cam anɛrkuɔ, ai bɛ̈n, ai ɣɔ̈k cuɛn ë wɔɔk. Yen ke cɔɔk ë nɛrkuɔ, arak ala cuɛt dɔŋ ya Anyuat ye. Ku kuur, ayek ayök man ke luɛɛl man akur mac. Ka mïthke, a nyimär ke nyim mïthke puɔl ku yek rït cɔl akur. Cï cam ɛn we cam kënë Juba. Ë lɔ wën akur bɛ̈i kënë ka gɛm, bɛ thiɛɛc lë luk. Yen kë cal ɛn wek, Ee kë cï rɔt looi cï Nhialic cï lueel aba bï tïŋ wenye. Nu rɔn ke wään Juba kë. Kë ca jäl ka nɔŋ wek ë meth nɔŋ nyandiɛ̈. Ë ba lɔ̈ŋ keek bï ca tïr nhial, bï Nhialic bï ke laar ke pial gup. Man aa ke cɔl abɛ̈i ke we nïïm ënë ku läŋ ke keek. Wëndiɛ̈, Kuria, mänhë Anyuät, atɔ̈ Juba adï. Ë ba lɔ̈ŋ yen, aca piööc ajam na thöl ë ka lui. Bï bɛ pande looi, pande pandiɛ̈. Abëi kën jal looi pandiɛ̈, pandiɛ̈ wën a wuur. Anyuät pande bɛ looi, ku kuur röl pande looi. Ku dïït yen, ku ka thii ciëk kɔ̈k kedhie, läŋ ke pandiɛ̈ bï naŋ ka cam ke thïn, acï kɔc tɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke jal lueel, man wɔ ke la wɔ ë Madiŋ ya cu cɔ bɛ̈n yen ke wɔ bï röt jɔ nhial wadhia buk kɔc. Buk kɔc wadhia, bï lɔ̈ŋda bï, ku jal lueel ke wɔ rin ke Bɛ̈nydït. So, ba ŋɔ̈ɔ̈r ku ba jal bɛ̈n acï rin ke Bɛ̈nydït. Amen. So, lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho aya lɛɛc ka cuk gäm yïn ye thaa jɔŋdït cɔl. Wɔ cï röt kan yï cin yïn Yecu Kërtho. Ba wɔ liëëu kueer yïn Nhialic de paannhial piny, kueer de lɔ̈ŋ ba liëëu wɔɔk. Wɔ kɛɛr rït cin yïn ka köl ca bɔ̈ be ke piɛth, yïn ke ca bɔ̈ ke ca col ke piɛth. Kë thic ku baai tën pan awuɔ̈i Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u ë raan, ku jɔl a miɛt. Tiŋ acï dac thiaak, la run ke dhorou ye runë, ku acïn meth. Ku na cï kɔ̈k awuɔ̈c cïk wɔ cɔɔl, ke wɔ ënɛ̈rken, buk bï lɔ̈ŋ, ke yïn wun ë wëi wɔ cin wat, ku ka cuk miɔɔc mïth cuk ke bɛ̈ɛ̈i tei, ku mɛnh cuk tääu, ku ye ɣam Bɛ̈nydït, acï wek gäm en ë piɔ̈nda ëbɛ̈n. Ku ka cï wɔ nïïm juëc acuk ke kɔɔr, yen aa jiël Bɛ̈nydït ku le naŋ pɛɛi, ke wɔ bï piŋ alɔ̈ŋduɔ̈n wäär cï we lɔ̈ɔ̈m ë rɔt lëu, yen ke kɔɔr ku yïn Bɛ̈nydït. Yen wun de wëi, ku yec bɛ̈n ë ya këdu. Ku man cɔl wɔɔk acie buk bï tueet, acï nyuöth wɔ, acï nyuöth Kuɔl Amiöt run akɔ̈u, ke meth cï gaam, yen ka yï wɔ ke gaam Bɛ̈nydït, bɔ̈ piɔ̈u acï ke gaam ë piɔ̈nda ëbɛ̈n, ku acïn tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th. Cïn aba aŋäthku, ku ka nyucku Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u ke ba piɛŋ wɔ ke rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Aya lɛc Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u yen ka thok ku yïn. Wɔ cï riɛl yï Yekoba, ee yïn man ë tɔ̈, yïn ya kuɔny de raan. Wɔ lok ŋiɛc nɔŋ yïn Bɛ̈nydït ŋiɛc looi wɔ ke kënë. Yïn Nhialic de paannhial. Nyan awundu, jɔl ya wɛn awundu Anyuät. Ë na cït kɔ̈k kɔ̈k ke ye run Bɛ̈nydït, ke tɛɛc ŋɛŋ ë wään. Ke piath en Bɛ̈nydït aja juiir tueŋ. En ka cï ke ye kööl ë deer ke ke tɔ̈, man cɔl wɔ yïn Bɛ̈nydït, wɔ nɔm na yïn lɔ. Bɛ̈nyda diɛɛr. Ëmɛn ë dhil piny ku wɔ ke kɔc ye thanyke, ku nyan jalë, ke nya buɔdït cï lɔ bɛ̈i Bɛ̈nydït. Cɔl thiɛɛidu tɔ̈, ku cɔl ye miɔɔc gɛmku, cɔl bï lem në thaada, Bɛ̈nyda thiɛɛi. Ee piath ka limku baai tënë, ku ka ŋäthku ke ba yiɛ̈n wɔ. Piath ke cɔl raan, yen ke thiëëc yïn Abraɣam. Yïn nhial de raan, yen ka yïn mïth bɛ̈i. Nyan awundu awun Abiaar Bɛ̈nydït, pande cieŋ, lan ɣɔn, yen awundu yïn nɔ̈k, ka dhiɔp pande. Ayen ke ke cï ɣön ɣer tuɔl, cɔk kɔc be tuɔl, cie ɣön ë Bɛ̈nydït. Ku yïn buk leec ku luui yïn ë wɔɔk yïn Nhialicda. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Alec cï Nhialic kɔc piɔ̈u, ku Nhialic cï. Jam ë Bɛ̈nydït dak piny nɔm bä dhil bä kuc ë cäk bï lueel. Ë jɔl yïn paka wun yïn nɔm Bɛ̈nydït. Raan ëbɛ̈n piny nɔm ciɛɛŋ, ëbɛ̈n piny nɔm, ëbɛ̈n piny nɔm, ke na kɔ̈th bɛ̈n piny nɔm. Awundu Anyuat, yen bï piny ë Nhialic acɔl wɔ ë yïn bä thiɛɛi bï tääu ë can ken. Yen wɔ cɔl bï riir, bï lok yï Nhialic. Cɔl wundu kaai në duŋde, ku ben duŋde lɔ, ku jɔ nyïïr akëcken bɛ̈n ciëën, bï Nhialic de pïïrde wël. Nhialic wën wɔ cɔl yï riic yï nɔm, cï wɔ ŋɔ̈ɔ̈th ke yïn ë tɔ̈, ku cɔk man ë tɔ̈ bï kuc. Ka ciɛɛi bï tɔ̈, Bɛ̈nydït apiɛth. Këpiɛth, wɔ gɛɛm miööi në yeköölë, bï ya thiɛɛi, ku kɔc bï gäm kɔc, acï ke bï piny bɛ ciɛl na kööl kööl. Yïn Nhialic de pïïr de wëi. An cïn thiɔ̈k kac na wundu Abraham, ɣɔn cïn Thara ca thiɔ̈k, cï ca wundu acä bï cɔl dït, awunde Ithak, yïn Nhialic kɔc thiɔ̈k. Kënë ka yen ŋa thɔ̈r nɔŋ wɔɔk, yïn Nhialic cie mɛɛr, yïn Nhialic ë thiɔ̈k, yïn ë miɔ̈c thiɔ̈k, yïn ë kony thiɔ̈k, yïn ë athiɛɛi thiɔ̈k. Wɔ cie gam ë piɔ̈nda ëbɛ̈n, ye paan bï ya cath yic, nɔŋ kɔc thiic cie ke lɔ ke. Yen go leec Kërtho Bɛ̈nydït. Ŋɔ̈mda. Yen dɛ cï ŋɔ̈m Nhialic tɔ nhial, kun raan ëbɛ̈n Yecu Kërtho. Adï ke wɔ cï kääc ë ciɛɛlic, wɔ kääc ë yïn man. Yen wään nyan awundu, yïn acï mïn, ë ka cïku weer ëkööl. Acuku weer bï këpiɛth bï tuɔɔc thïn adhïn. Yen cie adhïn Bɛ̈nydït. Cie Nhialic piɛth. Adhïn akɔɔr bä thiëëc bï këpiɛth bï bɛ̈n bei thïn. Cie man ë kë cï tääu wek ɣän. Na tɔ̈ cï piɔ̈ndu Bɛ̈nydït, ke yïn ë jam wëlë, alueel kɔc aa cɔɔl kek aa ke dhiëth piny. Yen piŋ wɔ röt cï cɔl cï wɔ cɔɔl paannhial, ku nhom wɔ paannhial cï pïïr piny paannhial. Ku yïn ë cɔl wook buk ka cït ka buk ke aa looi. Yen Bɛ̈nydït cɔl ye këde ka, yïn Nhialicda, cï löŋdɛn ë cï piny bï kuany bï aa ke piɛth cï nɔŋ yïn. Yen Bɛ̈nydït, lɛ̈ŋ lɛ̈ŋ wɔ ke manë, dɔm ke kë piɛth ke yïn. Nyan awundu, kaŋ cï wɔ wɔ cin kany, acïn ke cak ke ke yïn Nhialic. Ku ka cï wɔ kɛn ciɛɛlic akɛn ke yïn. Ku ka cï wɔ ka dhil lieu thok, yïn ë Kërtho Bɛ̈nydït. Në ɣööc cï ke gam ë tënë ka tök ke cï rɔt bï nyuɔɔth cï man adë yen ke ye cɔl ciɛɛŋ ë Jiëŋ ë töŋ ka thek arëët, yen Anyuat atɔ̈ ke cï miɔɔr de bï ɣɔɔc ku miɔɔr ë ka cï bï thiëëp athuɔɔude. Në dhuurden piny de Australia ku paan ë Junub Sudan, ë töŋ ka thek arëët. Kënkënë atɔ̈ ke cï ke ye cɔl ciɛɛŋ, ku alɛɛc nyuɔɔth ke ye cɔl ciɛɛŋ aya, acï bï nyuɔɔth. Biäk atɔ̈ ke yen wek lɛ̈k akökölë, atɔ̈ ke yen ye video ba woi, ee video Anyuan Deŋ Anyuan Kuur, ku jɔl a yɛn Kuany Tɔŋ. Kek atɔ̈ ke we nyuɔɔth cï man adë yen aca we cin mat, ke we lë ba këpiɛth alɔku ba looi, ku ca cie yen ye thök akököl kënë. Anaŋ ka juëc ke bï ke biän wën adë ke thiŋden bï looi, ku yen atɔ̈ ke cï ka ke riääk, atɔ̈ ke cï keek bï kääŋ nïïm. Ye kënkënë yen ke ke tɔ̈ ke loi rɔt.